Kommunalbestyrelsi ukioq manna 2025 ataatsimiinneq kingulleq aammalu qinigaaffimmi maani ataatsimiinneq kingulleq aallartittussanngorparput. Tassa ataatsimiinnerparparpassuit ingerlanneqarnikuupput ataatsimiititaliani aammalu kommunalbestyrelsini. Taamaattumik ullumikkut persuarsiulaassuugut aamma nuannersumik oqariartuutissaqaratta. Taamaattumik tikilluaritsi kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataqqinartut ullumikkut officialimik tassa ataatsimiinnissarput kingulleq. Sapaatip akunneri tulliani aningaasanik 2023 regnskabit pillugit immikkut ittumik ataatsimiinnissaq neriuppunga ullulersinnaajumaaripput. Sapaatip akunneri tulliani revisorit tunniussassaat tassa taakku utaqqigatsigit. Ajuusaarnaraluartumik revisorit neriorsuutitik eqqiutinngitsooramikkit. Taamaattumik ullumikkut oqaluuserisassat 18-iusut tikinnginnerini peqataasinnaanngitsut marluk tassalu Bibi Kielsen aammalu Pipaluk Larsen, Jakobsen Larsen suliffitsik atuarnertillu pillugu peqataasinnaanngitsut sinnerlugit peqataasussaapput Marius Nielsen, salloqittut utoqqatserpunga, Asmus Hansen ingeqqussavara, taavalu aamma Ditta Isaksen aamma issiavissaminnik ingeqqussavakka. Taamaalilluta oqaluuserisassat tikissinnaanngorparput. Tassa immikkoortut oqarnittut 18-iupput, tamalaat akuersissutigineqarnissaalu aamma ilanngullugit. Apeqqutigissavara oqaluuserisassat taamaatillugit akuersissutigineqarnerlutik, siullermik oqaaseqassaaq Nukarujuk, Moritz Carlsen, takanna. Qujanaq, Inuit Ataqatigiinniit taama isikkoqartillugu akuerivagut. Yes, qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq, borgmesterip oqarnerata ileqquussama ataatsimiinneq kommunalbestyrelsimi kingulliuvoq. Qilanaarpugut aamma ataatsimeeqatigiinnissatsinnut. Oqaluuserisassani apeqquteqaateqarusulluta taanna immikkoortup aappaani taamatuttaarlu aqqarnani ilanngussaqanngeriarmata arlaatigut biilaaginik ikkusseqaqimaasalersoq, oqaluuserisassat taakku pingaaruteqaqimmata. Taanna siullertut apeqqutigerusupparput. Ja, tassa aningaasaqarnermut pisortaq saqqummiilerani ilanngussassani ilanngukkumaarpai. Annertunerusumik ilanngussassaaqarteqanngilaq tassani. Taava aqqarngani tassami ilisimatitsissutaanngilaq kisianni suliarereernikuupput nanginnerinnaamagit taamatut isikkoqaannartussaavoq. Ja, Margrethe. Qujanaq. Qujanaq ilisimatitsininnut. Oqaluuserisassanut taakkununnga taava killikkiaretta pisariaqassappat, ilanngussassaaqassappat. Kissaatigissavarput taava taakku ilanngussat aamma allaanngorluutiginissaat. Taamaattorli oqaluuserisassat taama isikkoqartillugit akuerivarput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Nanortalimminngaanniit sorliinerput takunnginnakku, takanna. Masaana immaqa. Ja. Takanna. Ja. KSU-minngaanniit aamma taamatut qulequttat isikkoqartillugit akuerivarput. Qujan. Qujanaq. Taamaalilluta immikkoortut aappaanut ingerlaqqissinnaanngorpugut, tassalu aningaasaqarnermut killiffik. Taava aningaasaqarnermut pisortarput saqqummiussassaaq, takanna. Qujanaq. Aningaasaqarnermut killiffipput. Massakkut bankiminngaanniit attartuinikuuvugut. Taakku ilanngussat aamma Demokraatininngaanniit taaneqartut ippassaq ilanngullugu ilanngussatut ilanngunnikuupput, kisianni ilanngussat imarisai kikkut tamanut ingerlaqqusaannginnami bankimut suut neqeroorutiginikuuneraat sumut tamaanga siarummaqqusaanngimmata taamaammat peerneqarpoq. Kisimi taakku ilanngussatut nuisanerupput. Kisianni aningaasaqarnermut killiffipput. Grønlandsbank aalajangerneqarnikuuvoq taakkua neqeroorutai tamakkiisumik pitsaanerugamik sunaluunniit aningaasanik atuisinnaanerput eqqarsaatigigatsigu. 75 million kronit fastforrentet lånitut tiguagut. Taavalu tamakkua økonomiudvalgiminngaanniit ataatsimeereernitsinni ullumikkut ullaaq 2,6 million kroner kingulliit Skattestyrelsenimut akilerpagut. Taamaammalu massakkut nalunaarutigisinnaavara Skattestyrelsenimut tamarmik akiitsuutigut akilersimallugit. Taavalu ippassaq Naalakkersuisoqarfimminngaanniit 18 million kronit uagutsinnut akiligassaat Kommune Kujallermut. Taakkua aamma tigusimavagut, taakkualu ingerlaannaq 8 million kroner Naalakkersuisoqarfimmut utertillugit faktura 150 missaani akilerlugit. Taanna isumaqarpoq aamma taava Naalakkersuisoqarfimmut akiitsuutigut tamakkiisumik aamma akilersimasutut uanga nalilersinnaallugu. Taavalu. Taavalu aningaasaqarnermut killiffitsinnut naatsorsuutit 23 borgmestererput taareerpai. Allatut ajoraluartumik qanorsuaq revisoriummik malersortussaanngikkaluarlugit aperisaqattaarnikuullugit arlaannik periarfissamik misissoraluarlugit ajoraluartumik aatsaat sapaatip akunnera tullianigooq atsiorsimallugit uagutsinnut tunniussinnaassavaat. Tassa naatsunnguamik aningaasaqarnermut killiffipput. Apeqqutissaqartuarnerluni. Status qaammat tulliani aatsaat saqqummiussinnaasoq oqaatigiuk. Yes. Nalinginnaasumik aningaasaqarnermut killiffipput. Tallimanngornikkut suliarisarnikuullugu karserput qanoq isikkoqarnersoq, aningaasat tigusariaannaat qanoq isikkoqarnersut. Ukioq 2025-minngaanniit allanngortinniarnikuullugu taanna nalunaarutigineqarnikuuvoq. Taannalu januaari februaarilu aningaasaqarnermut killiffittut pisortaninngaanniit nassuiarneqarnikoq. Ilumoortumik aningaasaqarnermut killiffittut suliarisassaq. Taanna martsi 7-ani januaari februaarilu matussavarput, tassanngaanniillu pisortat piumaffigineqassapput nassuiaanissaanut. Taava økonomiudvalgsmødelerutta martsimi taakku aamma saqqummiunneqarumaarput. Qujan. 24. Regnskab 24. Økonomisk status. Aningaasaqarnermut killiffipput ilaa. Nalinginnaasumik sungiusimanikuuarput qaammat, sapaatip akunneri tamaasa statusimik pisarluta. Kisianni taanna eqqaamassavarsi ukiup naajartornerani aalajangiiffigineqarpoq qaammatit pingasukkaarlugu piviusorsiornerusoq, nassuiaatitalik saqqummiunneqartalissasoq. Taamaalilluta eqqorluinnaqqissaartumik malinnaatinneqarnissaq pinngussooq. Imaassinnaavoq siunissami inissilluariarpata suut tamarmik, imaassinnaasoq akilikinnerusumik. Tassami ajornaquteqanngilaq soorunalimi aningaasaqarnermut ataatsimiinnerani udskriftit takusassallugit. Kisianni una innuttaasunik tamanna saqqummiissinnaasarpoq killiffik piviusorsiortoq, taanna qaammatit pingasukkaarlugit saqqummertalissasoq. Anders Olsen nappaavoq aamma. Ja, imaattoq, qujanaq aningaasaqarnermut pisortat saqqummiineranut. Tassa ukua aamma kingullertigut ataatsimiittarnitsinni assersuutigalugu ukua pingaartumik aningaasanik attartornissap piviusunngortinneratugut akiitsuusinnaasut tamarmik akilerneqarnissaannut siunertaqartumik aamma soorunami taakku toqqammaveqarmata. Paaserusunnarpoq ukua soorunami nuannaarutissaapput akileraarutinik tunngasut maannakkut tamakkerneqarsimalermata. Taava akiitsuusinnaasunik sinneruttunik qanoq inissisimavugut aammalu aningaasat tigoriaannaat immaqa taakkununnga akiitsorisanut akilereersimasunut sanilliullugit qanormita pissutsit isikkoqaqqissaarpat. Immaqa oqaasinngorneqalaarsinnaapput arlaatigut taakkua. Qujan. Arne takanna. Qujanaq. Tamakkiisumik akiitsuutigut tulliani økonomiudvalgsmødelerutta piareersarsinnaavakka. Gæld til bank. Ja, kisianni massakkut akiitsuutigut bankimut katersorneqarnikuupput, massakkullu attartuinitsinnut fastforrentet lån massakkut malinnaasinnaanngorpugut. Akiitsuutigut qanoq isikkoqarnersut taavalu qanoq ingerlajumaarnersut taavalu aningaasat tigusariaannaasussat qanoq isikkoqarnersut. Kisianni aningaasat tigusariaannartussat ukiut kingullerli uunga imatut inissisimanitsinni, inissisimanikuunitsinni malinnaaffigiuaannarnikuuvugut soorlu ullumikkumut qaammammusiortut Ullut 14-ikkaarlugit akissarsisartut. Aningaasanik tigusariaannanik piareersimasoqartillugu. Januaarimi aamma ullut 14-ikkaarlugit akissarsiaqartartut pingasuunikuupput, 14 dages løn. Tre perioder af 14 dages løn. Taava inissisimanerput, ja, taamaappoq aningaasat tigusariaannaat ullumikkut. Ullaaq manna tamakkiisumik akiliinikuulluta 9 million kroniupput. Tassa imannak paasisariaqarpoq naatsumik immaqa oqaatigalugu. Akiitsoqarpugut bankimut, aamma akiitsuerunnavianngilaq kommuni qaquguluunniit bankimut. Attartukkatsinnik assigiinngitsunik. Kisianni uku akiitsut kinguartoorutiginikuusagut annertuut. Malinnaaffigisinnaasimanngisagut, tassa taakkua massakkut matineqarput. Soorunalimi assigiinngitsuartualunnik suliffeqarfinnut annikitsunik oqaatigisinnaasatsinnik allaffissornikkut suliassaqartuassooq. Kisianni tassa malinnaalerpugut aningaasaqarnermut pisortat oqarneratigut malinnaalerpugut. Tassa bankimut akiitsut akilersugassat tulleriiaarlutik ingerlalerimaarput. Eqqaamassavarput una aaqqissuusseqqinnermut suliaqarnitsinni akiitsunik tunngasunik. Ukioq manna 75 million taakku attartikkagut akilersunngikkallassavarput ukioq manna. Aappaagi akilersorlugit aallartittussaavugut. Taamaakkaluartoq tassa akiitsut massakkut annertulaartorujorujussuit akilereerlugit. Aamma imaakkami 100 millioninik akiligassaqarluta aallartikkatta taakku suliassartaata ingerlanerani 25 million tungaanut, tassami millionerpaalorujussuit akilereeratsigit. Taamaalilluta 100 millioninik attartornata massakkut 75 millioninik attartornikuuvugut. Kisianni 25 million pissamaatigivavut ulluni ajortunut pulariataassagaluarutta piareersimaffiginngisatsinnik. Pissamaatigiuassavagut taakkua bankimut sianiinnarluta karsitsinnut ikisinnaasussanngorlugit. Kisianni soorunalimi taamaaliussagutta aamma taakku grantinik akilersuilaarfigisussaassagatsigu. Taakku pinaveersaarniarlugu kommunalbestyrelsi tassa akuersissutigivaa taakku pissamaatigiissagivut. Massakkut tassa akiitsut, qanoq oqassuunga, ammasut matupput taamaalilluta akilersuiffigisarput tassaajumaarpoq bankit. Neriuppunga taanna erseqqissaatigilaagara aamma paasinartoq. Nappaasoqaqqippoq, Masaana. Simon siulliuvoq, utoqqatserpunga. Qujanaq, qujanaqimi akiligassat taakkua oqallisaanikooqisut akilerneqarsimammata. Kisianni tassani tunngatillugu aperilaarusullunga taakuami rentii aamma qassiippat, taakku aamma akilerpat, taava aamma taakkua pillaatsisiartai 5-6 millioninik aamma aningaasalerneqarnikut, taakku aamma akilerneqarpat? Rentit akilerneqarnikuupput, kisianni taanna pillaat suli taanna aalajangerneqarnikuunngimmat suli akilerneqanngilaq. Rente qassarpiaappa aamma uku? 2022-minngaanniit ulloq manna ilanngullugu 7 million kroninik nalilinnik renteqarnikuuvoq. Kisianni aamma 2024-mi akiliisarnikuulluta apriliminngaanniit A-skatsinut tunngasut. Kingusinaartutut akiliinikuusimasut nalilerneqarnikuugatta aamma tassani rentimik pisimavugut. Taakkua massakkut apeqquserpagut. Taamaammat 2,6 million kroner massakkuugallartumik rente akilerusutagut, dem vi vedkender os, akilernikuugagut. Taava sinneri massakkut eqqartorparput qanoq inississanerlugu. Ja, Nanortalimmi. Nanortalimmi nappaasoqartiinnarpoq. Takanna. Aningaasaqarnermut pisortat saqqummiinermut qujanaq. Demokraatininngaanniit oqaluttuutaagara paasivara. Uani oqaluuserisassani pingaarutilinni ilaanni aamma aningaasanik tunngasortaqarami isumaqarnerani amigaateqarnerluni soorlu borgmesterip oqaatigigaa massakkut aningaasaqarnermut killiffik qaammatini pingasukkaartumik inissinneqarnikuusoq massakkut kommunalbestyrelsi isaasilarlugu kingullermaagut taassuma ataatsimiinnerani isumaqarnaraluarpoq saqqummiisoqalaarissaa killiffipput, una kommunalbestyrelsimi ilaasortaaffigisarput qimalerpoq. Nutaamik isertissaa. Kisitsisit paaserusunnalaaraluarput. Massakkut killiffipput. Nalunngilara qaammammut qassit procentimik annertusisilimmik aamma susassaqarfinni aningaasanik atuisinnaanera qassit procentiinersoq. Massakkut atuinarpoq qanoq ingerlanera paaserusunnalaaraluarpoq. Aalajangiiffigisassat akornanniikkamik aamma Poul M. eqqarsaatigiinnarlugu aamma aalajangiiffigisassaa. Taanna siullertut paasilaarusuppara, eqqaaneqalaarsinnaanersoq killiffik massakkut qaammat pingasut utaqqeqqaanngikkaluarlugit qaammat pingasut qaangiuppata kommunalbestyrelsi allat issialertussaammata. Aappaattut kommunalbestyrelsi kingullermik ataatsimiikkatta aningaasaqarnermut pisortap saqqummiippaa 2015-imiit 2024-mut aningaasaqarnermut qanoq ingerlasimanera. Tamanna ataatsimiinnermi piumasaqaraluarpunga taakkununnga takussutissanngortillugit suliaqarpullu, kisianni suliaqarpassinngilaq immaqa. Taakkununnga apeqqutit marlunnik apeqquteqarniarlunga. Ja, tassa una oqallinnerujussuarmik pilersitsiffiunissaa naatsorsuutiginngilara. Ullaaq manna aatsaat tassa oqaatigisinnaanngorparput akiitsut matuneqartut. Ullaaq manna. Aatsaat qulakkeerparput. Taamaattumik periarfissaqarnikuunngilagut, aningaasaqarnermut pisortarput periarfissaqarnikuunngilaq pappilianngorlugit taakkua saqqummiutissallugit. Kisianni soorunalimi periarfissaqarpugut killiffik aningaasaqarnermut, qanoq taasarpaat, opfølgningi, sapaatip-akunneri imaluunniit regnskab 23 suliarilerutsigit. Piumasaqaatigineqarpat procentinngorlugu sumut inissisimasoq. Massakkut oqaatigisinnaanngilarput, massakkut taakku suliarineqarnikuunngillat, kommunalbestyrelsip tamarmiusoq paasitinneqareernikuuvoq marsimi taakkua saqqummiunneqarumaartut. Taamaattumik massakkut ilisimatitsisut tassa tassuuna killeqassapput, oqallinnermi massakkut pilersitsinissaq piffissaanngilaq pissutigalugu pappilissanik iluamik takussutissaateqarnata oqallinnissarput piffissaasorinngilara. Regnskabit matujortorparput, regnskabit matulerutsigit aamma aningaasaqarnermut tunngasunut eqqartuisinnaakutsoorpugut. Massakkut una ilisimatitsineruvoq aningaasaqarnermut pisortatta paasissutissaq nuannersoq. Aamma regnskabit naammassigutsigit aamma tusagassiuutitigut aamma nalunaarutigissaqaqaarparput qanoq isikkoqarneri pisarnitsitut. Taamaattumik massakkut oqallinneq una tassa annertunerusumik imaattoq ingerlaqqinnginnissaa aalajangissavara. Kisianni tassa ilisimatitsisut taakkuupput. Tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen. Aap, tassa borgmesteri soorunami annerusumik oqallinnginnissatsinnut oqariartornera aamma paasisinnaavara aamma tusaatissatsigivaat aamma immaqa uanga apeqqutiginiakkakka immikkoortoq 11-mi periarutta annerusumik tikitsissaasagatsigit maannakkut aningaasaqarnitsinnut tunngatillugu, una pisiniaqqusiunnaarnermut tunngasut imaluunniit aamma atorfinitsitsisinnaajunnaarnermut tunngatillugu, aningaasatigut qanoq taakkua sunniuteqarsimaneraanni paasisaqarfigerusullugu, arlaatigut paasissutissaateqartoqarpat soorunami taanna immikkut nappaasitigilaaraluariga kisianni aamma ajorinngilara immikkoortoq 11-mi periarutta aamma tassani oqallinnermi ilaasinnaakutsoorpoq. Qujanarlu. Aap, qujanaq. Taamaalilluta partiit oqaaseqartuineq ingerlassuugut, siulliulluni oqaaseqassaaq Peter Lund. Ja, aningaasaqarnermut killiffimmi saqqummiunneqartut taakku uagut aamma Tusaatissatut tiguarput naammagisimaarlugillu. Ja, tullinnguuppoq, Siumuminngaanniit soorlu nappaanerpoq. Tusaatissatut tigusariaqarparsi ilaa ilissi. Sulioranngilagut, Ole, naa. Panineqarnermut isornartorsiorfiginerani, taava Siumuminngaanniit tusaatissatut tiguarput. Qujanaq. Aap, qujanaq, tullinnguuppoq Margrethe Thorup Andersen takanna. Qujanaq, qujanaq aningaasaqarnermut pisortap saqqummiineranut taamatuttaarlu aamma apeqqutaasimasunut akissuteqarneranut. Ilumoorpoq, maannakkut inissisimanerput imaannaanngitsorujussuaq piffissaq sivisoorujussuaq utaqqimaarsimavarput, tassunga killinnissatsinnut. Ullumikkut killiffipput, qanoq una, suliniut annertoorujussuaq suliareqqaarnikuusimavarput tassunga killiffitsinni killissinnaanissatsinnik. Ilaatigut aamma Naalakkersuisoqarfimmi piumasaqaataasimasut uagut aamma suliareqqaartariaqarsimavarput. Siornali atorniarniarluta aallartippugut, maannakkut qinigaaffik naalivippoq. Qujanartumillu aamma maannakkut tassa taakku aningaasat attartorsinnaasagut attartorneqarmata. Taamaannakkullu aamma 9 million koruuninik uninngasuuteqarnerput qujamasuutigivara. Taamaattorli aamma, kisiat ukua suli pissanganassooq bødeforelægginik taakkartorneqartut, rentit akiliisimannginnitsinnut tunngatillugu qanoq ittut aalajangiivigineqarumaasanersut, taakku aamma sillimmartaarluta aningaasaqarnitsigut aamma inissisimanitsinni eqqaamallaqqunaqaaq taakku piareersimaffigiumaarigut aamma. Taamaattorli ilisimatitsissutsit tusaatissatut tiguagut taavalu aamma Anders qujanaqaaq aamma oqariartormat aqqarnanut oqaluuserisassanut tunngatillugu aningaasaqarnerput killiffipput oqaluusereqqilerutsigu allanik aamma apeqqutissaqaqqaarumaarpugut. Qujanaq. Yes, qujanaq tamassinnut. Aningaasaqarnermut pisortarput ilassutissaqalaarami aamma oqaaseqalaassavarput. Qujanaq. 2015-iminngaanniit ullumikkut qanoq inissisimanitsinni taaneqarnikuuvoq Deloitteminngaanniit, Naalakkersuisoqarfimminngaanniit bestillerneqarnikuullutik qanoq inissisimanerput allaaserineqarnikuuvoq. Taanna allaaserisaq taavalu bankiminngaanniit ukua ilanngussani First Agendamik peerneqarnikut. Aamma taakkua ilissinnut nassiunneqarumaarput. Qujanaq. Tassa Naalakkersuisoqarfik misissuititsinikuuvoq ukiuni qulini kingullerni kommunit aningaasaqarnerit qanoq ittut inissisimanerit. Tassa kommunit qanoq taasarpaat, kattussuuteqqissagaluarpata, aningaasaqarnikkut inissisimaffik qanoq ittut isikkoqaratarsinnaanera. Taannalu aamma kommunalbestyrelsimi tamassinni nassiussornikuuara. Tassa naggataarutigalugu uanga qujaffigerusuppassi tamassi. Suliaq imaannaanngitsorujussuuvoq aningaasaqarnitsinni tunngasut. Siorna ukioq ataasinngulerpoq aprilimi paasitinneqaratta killiffik piviusoq qanoq ittuunersoq. Tassalu misissuititsinitsinni paasivarput skattimut akiliinngitsoortarsimalluta ataasiaannarnata. Aamma qinigaaffiit siuliini tamakku paasiortulerparput. Paasisat imaannaanngitsorujussuit saqqummiussorneqarput. Assorunnarsimaqaaq tamatsinnut. Kisianni qujanartumik uanga nuannaarutigeqisannik. Partiilersorfiginagu tamatta alloriarnissat suliarisimavarput. Ullumikkullu killiffipput tassa neriorsuutigisimasara uanga qinigaaffik naannginnerani akiitsut aaqqinneqarnissaat taanna qujanartumik piviusunngortissinnaasimavarput. Taanna tamatta tulluusimaarutigissavarput nuannaarutigalugulu. Aamma uani oqaatigisariaqarpara naatsunnguamik, killiffik imaannaanngeqisoq suliassaqarpugut annertoorujussuarmik. Kisianni qinigaaffimmi nutaami ingittussat kikkunnguugaluarnersut uagutsinninngaanniit ilisimasaqarnerullutik suliassartik aallartikkumaarpaat tassa aningaasatigut killiffik eqqortoq, eqqorluinnaqqissaartoq aallaavigalugu sulinissartik aallartikkumaarpaat. Taannalu tamatta nuannaarutigissavarput. Qujanaq tamassinnut aamma aningaasaqarnermut pisortatsinnut, pisortartaatinnut, eeriuteqanngivilluni takkukkami, takkutipiliigami, eeriuteqalertippaatigut. Taamaakkami Arne immikkut qujaffigorusuppakkit aamma sulisutit, aamma ataatsimiititaliat tamassi, qujanaq, aamma sulisut, atorfilitta tamassi, qujanaq, killiffittut tassunga killitsikkatsigu. Piffissaq sivikitsuarakasiivoq, suliat aamma annertutigisut suliarineranut. Tassa naammagittarnartorujorujussuusarsimavoq piffissap ingerlanerani. Sukkanerujorujussuarmik suliaritikkusunnartarsimagaluaqaat kisianni tassa aamma uanga ilinniarfigeqaara una uku qaammatit. Naammagittarneq atortariaqartarpoq suliassaq suliarineqartussaammat torersumik. Taamaammat ullumikkut killiffipput tamatta nuannaarutigissavarput. Yes, qujanaq tamassinnut, immikkoortup tulliani ingerlaqqissinnaanngorpugut, tassalu immikkoortup pingajuanut. Tassani pineqarpoq nunaqarfinnut aningaasaliissutit kontominngaanniit kontomut nuunneqarneri. Tassa torersaasunera iluani taakku kontussaanut nuunneqanngitsoornikuusimapput, taakkulu paasigatsigit tassa issakkunni aaqqiivigivagut. Taamaattumik aningaasanik nuutsitsinerup inissavianut illuartitsineruvoq taanna. Siulliulluni oqaaseqassooq Marius Nielsen. Aqqalu takanna. Ja, taakkua oqaluuserisassat 3-miit IA-minngaanniit akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Simon Simonsen takanna. Qujanaq, uaguttaaq Demokraatininngaanniit aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami innersuussutigineqartut malillugit taakkua aaqqissuussinerit aallaavigalugit kontonut nutserinerit akuerivagut. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Masana Petersen takanna. Ja, uanga Siumuminngaanniit taamani kontomiit kontomut torersaasunut aaqqiinerit Siumuminngaanniit akuerivagut. Qujanakkuut. Taamaalilluni tamanit akuersissutigineqarpoq immikkoortut pingajuat. Taava immikkoortut sisamaanni ingerlaqqissuugut, tassalu tassani pineqarpoq tapiisarnermut tunngasut, tassa kulturip ataani tilskudskreditit qallunaat taaneqartarput. Taakku ukiorpassuarni soorunalimi timersornikkut allatigullu angalanernut tapiissutit ingerlaartuarsimapput aamma Kommune Kujallermi. Qujanartumillu aamma malinnaatilimmik ukiut kingulliit meeqqat aamma meerartagut angalalluartorujussuanngorsimapput. Taava taassuma kingunerani tapiissutit killeqapajaalersimallutik. Taamaattumik ersarissarneqarnissaa pisariaqarsimavoq. Taakkulu ersarissaanerit uteqattaartitsinneqalaareerlutik ataatsimiititaliaminngaanniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ingerlammat kingullermik piumasaqaateqarsimavugut aaqqiisoqartariaqartoq. Taannalu isumaqarpunga aaqqiissuteq tapiissuteqartarnermut tunngasutsillugu oqaasertanik iluarsiinikkut aaqqiivigineqartoq. Taamaalilluni nalilersuinerit tamanut iluaqutaanerulersissat pilersinneqarput. Atorluarneqartorujussuupput qujanartumik. Yes, siulliulluni oqaaseqassooq partiip oqaaseqartuini Angutitsiaq Isbosethsen, takanna. Qujanaq, tassa borgmesterip oqareerneratut ataatsimiititaliami uteqattaalaarnikuuvoq, taanna tapiisarnermut tunngatillugu eqqartugaatsiarnikuuarput. Maannakkullu uunga killippugut tassa pitsaanerpaamik inissillugu taama oqaalaaralugit. Taamaasilluta Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut taanna tapiisarnermut malittarisassat akuerivarput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq isiginngitsoortarakkit sorliinersoq. Nanortalimminngaanniit takanna. Ja, Siumuminngaanniit uagut aamma ilarinnartillugu akuerivarput. Qujanaq, Mannarsaq Simonsen, tullinnguulluni nappaavoq Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Qujanaq, uaguttaaq una Demokraatininngaanniit tapersersorlugu akuerivarput, aamma oqaatigilaassavara timersorneq tamatta nalunngilarput pinaveersaartitsinermut pilersitsitsisartoq. Taavalu aamma una Kalaallit Nunaat tamakkerlugu aalajangigaq 2030-mi kalaallit aalanerpaasissaasut timersornermut, taamaakkami tassa tapersersorujussuarlugu una akuerivarput. Qujan. Yes, tamassinnut qujanarujussuaq. Tassa qujanartumik tamakku aamma eqqumaffigineqaleriartaramik aamma nuna tamakkerlugu timersoqatigiiffiit kattuffiat aamma kommuninut isumaqatigiissiorlutik pilernikuugamik assorsuaq nuannerpoq. Taamatut alloriaqatigiikkiartornerput tamattaalluta. Tamassinnut qujanaq, immikkoortut tulliani ingerlaqqissuugut, tassalu immikkoortut tallimaat. Tassani pineqarpoq Nuup Pilummut aqquserngip ingerlaqqinnissaanut suleqatigiissitap, suleqatigiissitap qanoq taasarpaa. Suleqatigiissitami suliassarititaasunik sinaakkusersuineq. Tassani suliassartai annertusussaapput, tassa pineqarpoq ilaatigut sunniutaasinnaasunut nalilersuinissat, taavalu aamma kulturit eriagisanik allanillu nalunaarsuinissat, aammalu aqquserneq nalaatigut sisoorfigisarsinnaasai, ujaqqat nakkaaffigisarsinnaasai, aputit sisoorfigisarsinnaasai, taavalu talittarfeqarnissaata immap itissusianut misissuinissat, aammalu suliniut pillugu paasissutissat assigiinngitsut nutarternissaat. Taava aqqusiniliorteqarnissaanut aqqutissap assigiinngitsut sisamanik tagginneqarsimasup nalilersuiffiginissaa. Taakku suliassat annertulaartorujussuit naatsorsuutigineqarpoq una malillugu 2026 qiteqqunnerani Naalakkersuisunut aammalu kommunalbestyrelsimut tunniunneqassasut. Una suliaq massakkut tassa kommissorium imaluunniit projekteringi aningaasaliiffigineqareernikuusoq aallaavigalugu suliaq aallartereermat. Uanga una innersuussutigineqartuminngaanniit allaalaartumik innersuussuteqarusuppunga. Tassalu 26 aasaanerannut tunniussinani, 26 aallartinnerani tunniussinissamut kissaateqarnissaq. Mittarfissaq atulerpat aqqusineq taavunga Eqalugaarsuit Kangilliit Tungaanut pilernissaa piaarnerpaamik pisariaqartipparput. Takornariaqarneq inuussutissarsiutigut ineriartortitsinermut suliaqartunut aammalu qanoq taasarpaat, peqqinnissaqarfimmik angallassinermut isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu politiit suliarteriataartarnerani assigiinngitsutigullu angallannermi sikorsuaqartillugu imaluunniit avannarsuartillugu tikissinnaasanngimmat maanga ullumikkut nalunngilarput qanoq pissutsit innersut. Taannalu taassumalu pitsanngorsaaffiginissaa isumaqarpunga sapinngisamik piaarnerpaamik periarfissamik tunniussivigineqartariaqartoq. Taamaammat atorfilittat sukkanerulaartumik sulinissaat aallartereermatami. Ukioq ataaseq affarlu atornagu kisianni ukiup ataatsimi ataatsipajaami periarfissinneqarnissaa taanna uanga innersuussutigerusuppara uani ima allassimareeraluartoq 26 aasaanerani tunniussoqassasoq. Siulliulluni oqaaseqassooq Asmus Hansen, Inuit Ataqatigiit. Qujanaq. Borgmesterip oqaasii tamaasa tapersersorlugillu taavalu sikorsuaqartarneq eqqarsaatigalugu aamma matugaangat inuiaqatigiinnersuminngaanniit Qaqortuminngaanniillu aqqutaa pitsaavallarujussuassaammi. Aamma taannattaaq siuartinnissaa suliarilernissaanut aamma akueralugulu Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerivarput. Qujanaq, tullinnguuppoq Simon Simonsen. Qujanaq. Tassa ilumut borgmesterip oqarneratut aamma siulimut oqarneratut pisariaqavippoq Nuuppiluup tungaanut aqqusernera piarinerpaarpaamik piarineqarnissaa. Tassami aamma Narsaminngaanniit aallaqqaataaninngaanniit sapinngisamik sukkanerpaamik aallariartortartissat nunap iluani angalasissat sukkanerpaamik angalasarnissaat kissaatiginartukuluuvoq. Taamaammat taassuma piarinerpaamik piarineqarnissaa uagut aamma Demokraatininngaanniit kissaatigisukuluuvarput. Ilanngullugu apeqquteqqaatigilaarusullugu tassa ungasinngitsukkut entreprenør ilaa oqaloqatigalugu oqarami una, ukiarmi tasersuup qinnguata qulaani unnuk qullermik ikimasoqartarpoq. Sunaaffa tassa qaqqaaq ilaat Noah qaartiteraat. Taava aqqusinnileertareersimassuk kilometeriingajaat. Taama oqarput. Taakin qulaanut. Taava ammukariaananngoq. Tassa neriuppunga taanna ilaatittarisagaa aamma tassa ingerlaffissaa mittarfiit eqqaaninngaanniit tassa ingerlasimavoq. Aqqusinniortareersimapput qaartitingaatsiartareerlugu taava oqarluni tassa soorunami akikillisaangaatsiartussaasassaq taanna aqqusineq atorneqassappat. Neriunaqaaq taanna ilanngullugu aamma misissukkanik ilaatikkumaaraat. Aamma uani ersarikkami misissorneqartariaqartut pingaarutillit aput siseertarneri, ujaqqanik siseeriaannarneq peqarnera allallu. Immalli itissisaa umiarsualivissami. Siunissami takorluukatsinni taanna ilaammat iluamik misissorneqarnissaa kissaatiginartoqarpoq aamma uagut. Aammalu eqqaaneqartoq tamaasa neriuppunga ilanngullugu misissorluarneqaqqissaarumaartut. Periarfissat tamaasa takulluarlugit. Taamatut oqaaseqarluta borgmesterip oqaasia ilalerparput piarinerpaamik suliarineqarnissaa kissaatigalugu. Qujanaq. Akilaassavara taanna. Tassa qaqqaaqqat taakku marluk mittarfiit isuini illugiini qaartitigassanngortillugit akuerinikuuarput maanngaanniit. Aamma taakku tungaanut aqquserniortariaqarumaarami soorunalimi aqqusinileernikuupput. Aamma piumasarinikuuarput eqqaamajunnarsivarsi aqquserneq taakkua atiitiginut tassami piiarneqassanngitsut qaqqaaqqat taakku piiareerpata. Qaqqaaqqat taakku imaluunniit qattorngi marluk kujasinnerusumiit anginerujussuaq avannaata tungaaniit annikinnerusoq. Tassa mikkiartornermi qanoq taasarpaa, sikkerhedszone eqqarsaatigalugu peertariaqarnikuusimagamikkit. Taava aqqusineq taanna kilometer oqaatigisat aqqusinissaa imaluunniit mittarfik tallineqassaguni, kujammut tallisassaasimagami. Taamaattumik aqqusiniliornissaq tassiinnaatigut Nuuppiluup tungaanut ajornarluni. Tassa aqqusiniliissagutta paasisat malillugit, tupinnaraluarpoq apeqqutigaluarpara mittarfissaq siunissami tallissagaluarpalluunniit tunnelileqarsinnaannginnersoq naqqatugut. Taava taamaalilluni qaninnerusumik, naanerusumillu aqquserniornissaq pissammat. Kisianni aamma taanna piumasaqaatinaat malillugit aamma ajornartinneqarsimavoq. Europami takusarparput allaat aqquserneq ikaarlugit timmisartorsuit ikaartarlutillu timmisartoqarfissuit naqqutigut aqqusineqartiterlutillu pisut. Kisianni taanna ajornarsimavoq maani. Taamaattumik aqquserniornissaq Nuuppiluup imaluunniit Oqiliarsuit Kangilliit tungaanut mittarfik avannaqqullugu pisariaqarsimavoq. Taamaammat kisianni taakku aqqusineeqqat siunissami arlaannik atorfissaqaratarsinnaanerat eqqarsaatigalugit piiarneqannginnissaat kissaatiginikuuarput. Tullinnguulluni nappaavoq Masana Petersen takanna. Kimmi. Kimmi takanna. Qujanaq. Uanga oqallissarisassagut. Siunnersuunerpiluma aqqusinerpillugu suleqassigisoq pilersinneqarnissaanut, aningaasanut misissuinissamut aalajangiikannersimasut aamma inisseriarnikuupput. Naatsorsuutigineqartut taanna amerlatiginissaa aamma inisseriarnikuuvoq. Aamma siornatigut eqqarsaraarnikuuarput akuerisaraarnikuullugu. Takusiuliarpallaarnanga ilalerparput akueralugulu. Taavalu borgmesteri siunnersuutaat taanna piffissaq talineqarsinnaanera aamma ilalerparput. Qujan. Qujanaq tamassinnut, allanik nappaasoqarpasinngimmat tassa oqaasertaa iluarsitinnissaa imaqarniliamik partiit tamarmik kissaatigigaat ukiup aallartinnerani misissuinerup tunniunneqarnissaa kissaatigissavarput. Yes, tamassinnut qujanaq. Immikkoortup arfernganut ingerlaqqissuugut. Tassalu kommunip pilersaarutaanut ilassutissatut normu 40 siunnersuut Nanortalimmi akunnittarfinni angerlarsimaffittut atortulersukkanik tunngasumik suliaqarsinnaanermut suliaq. Taannalu tassa innersuussutigineqartutut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami innersuussutigineqarpoq tamakkiisumik tamanna akuerineqarluni kommunalbestyrelsimi ingerlateqqinneqassasoq. Partiit oqaaseqartuineq ingerlassuugut, siulliullugu oqaaseqassaaq Ditte Isaksen, takanna. Qujanaq, qujarutikulaarlugu akueruarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen, takanna. Tassa uagut aamma soorunami Siumuminngaanniit taanna akuersaarparput aamma soorunami Kommune Kujalleq tamaat eqqarsaatigalugu aamma aammalu takornariaqarnermut inatsisitaap taamatut pitsaasumik atugaalernissaa soorunami eqqarsaatigalugu neriuuteqarfigalugulu tikikkukkuminarsarnissatsinnut una siunertaq ilaalluinnaqqissaarmat aamma Siumuminngaanniit taamatut taperserparput. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Simon Simonsen. Qujanaq, uaguttaaq Demokraatininngaanniit taperserluinnaqqissaarparput taanna tassami nammineq aallarnisaasut inuussutissarsiortut ineriartortut Nanortalimmi aamma maannakkut alloriaqqinneranni nuannaarutigeqigatsigit taamatut taama annertugisumik alloriarlutik inerisaanerat Nanortalimmi taama annertugisumik aamma inerisaasunut takusarnerput akuttummat nuannaarutigingaarlugu akuersaarparput, neriuppugullu aamma piaartumik suliaminnik aallartitsissasut aammalu pilersitsillutik. Siunissamilu aamma Nanortalimmi takornariaqarnermut sullissinerminni iluaqutigilluarlugit atorluarumaaraat taakkua. Akuersaarparput, qujanaq. Ilumut. Tapersersornaqaat tassa inuussutissarsiortut taamatut aallarsalerneri assorsuaq nuannerpoq. Nanortalimmi aamma sanaartorneri ukiut kingullerni Assukulooq illoqarfimmi aamma malinniitaajartulissapput, meeqqeriviliorpugut massakkut, inuusuttunut inissialiorpugut, aamma ukua massakkut sananeqartussat pigaluttualissapput, aamma regnskabigut inisseriaritsigit kommunalbestyrelsimi aamma akuersissutigereernikuussagut sulisunut inissialernissat aamma tassa Narsami Nanortalimmilu aamma taakku tullinnguunissaat tullinnguukkiartulersinnaassapput. Tamassinnut qujanaq, neriuppugut Siumup oqarneratigut piaakannersimmik taakkua aamma sanaartorneqarlutik aallartikkumaartut. Erininat. Immikkoortut arfineq-aappaanut ingerlaqqissuugut, tassalu Igalikumi B1179, tassa utoqqaat angerlarsimaffigineqartarnikut siornatigut, A og B akiginiarneqarnissaanut innersuut aamma taanna aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tamanna akuersissutigineqarnikuuvoq aamma suliareqqaarfimmini, suliarineqaqqaarfimmini teknikkimut ataatsimiititaliami. Tassa Igaliku aamma allatullu nunaqarfittullu inerikkiartorpoq utoqqaat inittassaarunneqarput aammalu aserfallassimanerujorujussuit pissutigalugit INI A/S qinnuteqarnikuuvoq listiminngaanniit peerumallugu. Tassa iluarsartuunissaanut akilersinnaajunnaarmata. Naartutut nalileramikkit. Taamaalilluni Igalikumi illut piumaneqartaqimmata akiginiarneqarnissaat innersuussutigivarput. Siulliullugu oqaaseqassaaq Sofia Olesen. Qujanaq. Tassa avatangiisinut ataatsimiititaliap taanna suliaq ingerlannikuusimasaa taperserparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit, tassami asuli illut uninngaannartut atorluarneqarsinnaasut iluatsinneqqimmata arlaat takornarissannut atorluarsinnaassammagit tapersikuluupparput uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit utoqqaat illoqarfiliarlutik utoqqaliartortalernikuunerat aallaavigalugu. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen. Tassa uanga aamma Siumuminngaanniit taanna tapersiissuteqarfigalugu oqaatigisinnaavarput. Qujanaq. Qujanarlu. Tullinnguulluni nappaavoq Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Uaguttaaq Demokraatininngaanniit tapersersorlugu akuerivarput. Qujanaq. Immikkoortoq arfineq-pingajuanut ingerlaqqissuugut, tassalu kommunip umiatsianik containerinullu inissiivissaani pilersitsinissamik kiisalu ileqqoreqqusassaliorneq. Taanna aamma ataatsimiititaliani arlaanni suliarineqareernikuulluni, kiisami tassa qinigaaffiit siuliini arlallit qaqittarnikuuaat tamakku. Massakkut kiisami alloriarfigileqaarput siullertut qaqortoq aallaavigalugu, kisianni aamma illoqarfiit allat taamatut pineqarnissaat neriuppunga tullissatta aamma nangikkumaaraat. Siulliulluni oqaaseqassooq Nukarujuk, takanna. Qujanaq. Tassa oqaatigineqareertutut pisariaqaaliartivinnaavippoq aamma siunnersuutigineqartarnikuulluni. Taamaattumik toqqissisimanartumik illoqarfinni aamma inissiiveqalernissaat, tassami angallat naleqassusaat annertusiartuinnartut eqqarsaatigalugit toqqissisimanartumik inissiiveqarnissat. Aammalu torersuunissaq eqqarsaatigalugu siunnerfilersuinerit taakku periarfissaqalitsissammat taamatut alloriarnissamut. Taamaasilluni Inuit Ataqatigiinniit tamakku kiisami tapersersorparput. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Karen Marie Kyed Frederiksen. Ja, uaguttaaq Demokraatininngaanniit una akuerivarput. Aamma siornaakkunnili siunnersuutigisarnikuullugu taanna nalunnginnatsigu illoqarfitsinni tamanna taakkua aamma amigaatigigipput. Taamaakkami tassa taperserparput akuerillugulu. Qujanaq. Nanortalimminngaanniit takanna. Kimmi. Kimmi takanna. Uaguttaaq Siumumi aamma akueraarput. Qujanaq, tamassinnut qujanaq. Immikkoortut arfineq-sisamaanut ingerlaqqissuugut, tassalu Narsami kukkukuuteqarnissami tunisassiorfiliorneq. Kukkukuuaqqanik tunisassiorfiliorneq. Taanna aamma uteqattaangaatsiarnikuuvoq, kisianni tassa massakkut inernera taanna kommunalbestyrelsimi apeqqusersorneqalaaqattaarami assigiinngitsunik isumaqarfigineqarami tupinnanngitsumik inissisimaffia, kisianni tassa massakkut killiffitsinni taamatut isikkoqarluni innersuussutigineqarpoq. Aamma siornatigut, tassami ukiuni amerlalaartukuluuni aamma eqqartorneqareernikuummat neriuppugut inissisimaffia aamma taama ajornartorsiutaatigiumaanngitsoq. Kukkukuut aamma oqallitileraangamik nalunngilarput qanoq nipitittartigisoq, uagutsinninngaanniit nipitinerulertarami. Siulliulluni oqaaseqassooq tassunga tuukkatillugu Nukarujuk, ulluinnarni Nukarujuk, sapaammi Moritz Karlsen, takanna. Qujanamik. Tassa inuussutissarsiornikkut inerisaanissaq eqqarsaatigalugu tapersersorparput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Soorunami apeqqutit assigiinngitsut saqqummiussapput kisianni aamma qinnutiginninnikkut sumiiffissaat assigiinngitsut misissorneqareerlutik ataatsimiititalianilu aamma sammineqareerlutik. Neriussuugut, neriuppugut inuussutissarsiornikkut periarfissaq taanna oqallisigineqartuartartoq alloriarfigineqarsinnaaneranik tassuuna akuersinitsigut ingerlallualerumaartoq. Taamaattumik Sorpassuit nalilersuutigisariarlugit ataatsimiititalianilu oqaatigineqariarlutillu. Uagut Inuit Ataqatigiinni tamakkiisumik tapersersorlugu oqaatigisavarput. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Nanortalimminngaanniit. Ja, Kimmi. Kimmi takanna. Tassa teknikkimut ataatsimiititaliani taanna uanga eqqartoraanikuuarput uku aallarnissaasumik Narsap sulia saqqummiunneqarnera oqaatiginikuuarput. Annertungaatsiarpoq taanna Narsarsuup suliarineqarsimasoq. Kukkukuussineq inikalinnik laboratoriami allaffimmilu. Soorlu toqqarmavitorparsivimmulluunniit 600 kvadratmeteri annertungaatsiarpoq. Ja, tamakku imaat. Tassa eqqartorneq kiisami iluseqarnissaat annertungaatsiartoq. Suliarineqarsimanerat takuneqarsinnaavoq, aamma isumaqarpunga torrallataasumik saqqummiunneqarsimasoq aamma suut aqqunik aqqutigineqarsimasoq. Taamaattumik aamma inuussutissarsiornermut ineriartortitsinermut uagut aamma tapersiisaratta tapersersorparput. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Nuna imminut pilersorsinnaasut pingaaruteqarluinnarpoq. Taamatullu suliniuteqartut aamma nammineq pilersorusunnermut tunngassuteqartut Demokraatininngaanniit uagut ilalertorujussuusarpagut aamma akileraarutaat taakkua kommunerisatsinnik iluaqutaasarmata. Taamaammat una oqaluuserisassaq ilalerparput siunissami ajunnginnerpaamik kissaallugit. Yes, tamassi qujanaq. Tassa siunnersuut taamaat ilassutissaqartoqarpoq Narsaminngaanniit Angutitsiaq Isbosethsen, takanna. Ja, tassa eqqarsaatigilaanerlugu una aamma peqqutigilaarussallugu una biilagitaa isigillualaanerlugu. Narsaateq una taassuma qinnuteqarfigineqartip ataatungaaniikkami Narsaateq. Taanna ilanngullugu qinnutigineqarnersoq immaqaluunniit qanoq ittoq. Tassa qinnuteqaatigineqarpoq biilaagimik ersip tamarmik. Arealerneqartussat. Okay. Una Narsaateq una taanna pinerullugu. Narsaat taanna Narsap iluaninngaanniit atorneqartariaqarmat taannaana. Ja, Narsaat pineqanngillat. Piitaq Lund. Ja, akivat, Narsap tassani pineqanngillat, aamma Narsap taanna, ja, taannaatigaa. Ja, immaqa narsaatinut iluaqutaajumaarpoq, Kukkuku Ana immaqa narsaatinut siaruartertarumaarpaa. Neriunniarta, atorluarumaaraat. Moritz Carlsen aamma ilassutissaqarpoq. Oqaatiginiarpara, oqaatigivarsi kisianni tassa nunaminertani qinnuteqaat imminut qaleriisinnaanngillat tassami. Aamma tusarniissutigineqarnissaanut, tassami tusarniissutigineqarnerat periuseq tamakku eqqarsaatigalugit qaleriitinik ingerlasoqarsinnaanera ajorpoq, nunami atugassiissutit. Taamaattumik narsaatiginngilaq. Qujanaq. Ja. Qujanaq, erseqqissaateqarpoq. Tassa upernaaq Islandimi angalagatta kukkukuutilinnut ilaatigut aamma pulaarpugut. Kukkukuut taamatut uumasuutigineqartut. Tassami assigiinngitsunik kukkukuuteqartoqarsinnaavoq ilai silamiititat, silamiisinnaasut kisianni aamma ilai haalersuarniitit. Taamaattumik Narsaat uani pineqanngillat. Tamassinnut qujanaq, aamma kissaapparput ingerlalluarnissaanik, neriuppugut aamma uagut nunaqqatigiiusugut tamatta. Tapersersuilluarumaartugut tunisassiilerpata, nioqqutissaata immaqa akinerulaartartussaassapput kisianni Islandermiutut ililluta tapersersoqatigiilluta imminnut pigitta. Aamma qularutiginngilara ingerlalluartissinnaagipput. Tassa taanna uagut nunatsinni ilikkagassarput uagut nammineq pigisatsinnik, akisunerulaaraluarpataluunniit pisineq ilikkartariaqaratsigu. Savaativut silarsuarmi mamarnerpaamik akii apeqqusernagit nerisarparput. Taakku kulturerilernikuugatsigit ukiorpassuarni. Kisianni Allanik nutaaliortoqartillugu, akersuasi eqqartuleraangatsigit puigortarparput. Uagut nunarput angisoorujussuugami angallassinerlu nunap immikkoortuata siammasissusaa eqqarsaatigalugu imaannaanngitsorsuugami allatut ajornartumik akit ilaanni qaffasinnerulaartariaqartarpoq. Aamma uumasuuteqarnermi allatullu inuussutissarsiuteqarnermi angallassineq sunilluunniit atortuuppata nerukkaatissaappat allatigulluunniit inerisaanermi atortuuppata suna tamarmi akisunerujussuupput. Taamaattumik nammineq pilersornermut oqalukkutta aamma uagut nunatsinni tassa eqqumaffigisussaavagut ilikkartariaqarlugulu akisunerulaartarnissaa. Soorlu nersussuaatigut akisunerulaarput avataaninngaanneersuninngaanniit kisianni eqqarsaatigissavarput CO2-mik atuinermut annikillisaataallutillu mamarnerujussuullutillu pimmata. Assersuutigiinnarpakka. Yes, tamassinnut qujanaq. Narsami kukkukuut qilanaarnannguarsi. Ja, taamaalilluta ingerlaqqissinnaanngussuugut, ingerlaqqissinnaanngorpugut tassalu immikkoortut qulinganut. Tassani pineqarpoq pilersaarusiornikkut suliaq takussutit. Narsarmiit nappaaqqavisi suli imaluunniit piginngitsoorpisigik? Aap. Aap. Piilaarniarsigik. Pilersaarusiornermut killiffik. Taanna tassa takussutissaaginnarpoq kommunalbestyrelsimi ilaasortanut suliat sanaartornermut tunngasunik sumut killiffeqarnersut assigiinngitsut. Taanna isertugaataanngimmat kommunip quppernerani ilineqarsinnaavoq pisariaqartinneqarpat kisianni aamma ilisimatitsissutaannaammat naluara apeqqutissaqartoqarnersoq tassunga tunngatillugu. Tusarnaartunut oqaatigiinnarsinnaavara assigiinngitsuupput nunaminertanik piumasaqaatit imaluunniit qinnuteqaatit, suliassat pilersaarutigineqartut sumut killinneri, tamakkua assigiinngitsut ataatsimiititaliani suliarineqartarnikut. Taamaammat naatsorsuutigerujussuanngilara annertunerusumik oqalliffigissasoq kisianni piumasarineqarpat atorfilittat saqqummiissinnaagaluarpaa. Taamaappasinngilaq, ajunngilaq. Taanna oqaasertaliinnassavaat siullermik Angutitsiaq Inuit Ataqatigiinninngaanniit, takanna. Ja, tassa taanna ilisimatitsissut uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerivut. Taanna tusaatissatsigu. Nanortalimminngaanniit. Nipeqanngilassi. Nipeqanngilassi. Utoqqatserpunga Nanortalimminngaanniit. Uanga ikinngitsoorigaa. Ja. Aap, Siumuminngaanniit tusaallissatsigu. Aap, qujanaq. Taava Demokraatininngaanniit. Immikkoortoq qulinganut. Margrethe Thorup Andersen. Tusaatissatsigu Demokraatininngaanniit. Qujanaq. Yes, immikkoortup aqqarnganut ingerlaqqissuugut. Tassungalu pitinnata 10 minutsit pausilaassuugut. Unikkallalaalaassuugut. Yes, unillatsiareerluta ingerlaqqissuugut. Tassa immikkoortoq massakkut aqqarngat. Tassani pineqarpoq pisiniaqqusiunnaarnermut aammalu atorfinitsitsisarnermullu atorfinitsitseqqusiunnaarnerullu atorunnaarsinneqarnissaa imaluunniit atuutiinnarneqarnissaanut apeqqut. Tassa siusinnerusukkut uku arlaleriarlutik sammisaqarnikuuarput kommunalbestyrelsimi. Aningaasaqarnitta inissisimanera aallaavigalugu aallartikkattali 2021-mili assigiinngitsutigut sukaterinerit ingerlateqattaarnikuuarput. Kisianni tassa aamma paasinartarpoq kulturi taanna allanngortikkuminaattorujorujorujussuusoq. Qanorluunniit sukannertigisumik piumasaqaraluarluni malitsitsiniaaneq ilungersunartarsimaqaaq. Suli aamma ilungersunaqaaq. Suli annertuumik allanngortitsiniaanermik. Tassa aammami oqartoqartarpoq aamma ilisimatuussutsikkut ilisimaneqareerpoq allannguinerit suulluunniit ukiuni arlalinni ingerlanneqaqqaartarput. Sivisunerpaaq ukiut Gladsaxe borgmesteriatut oqaatiginikuusaa puigorneq ajorpara. Gladsaxe allaffissuani pujortartarunnaartitsinertik ukiut 20 aatsaat qaangiummata iluamik sunniuteqalersoq tassami. Pissusissamisut isikkoqalersoq. Tassa pissutsinut allannguiniaaneq ullorminngaanniit ullormut pisinnaanngilaq, taamaattumik una aamma assersuutissaqqippoq. Tassa innersuussutigivarput massakkutut suli ingerlaqqissalluta. Naak ullumi aallartikkatta oqaatigineqaraluartoq akiitsugut matuneqartut. Taamaakkaluartoq imaanngilaq suna tamarmi aaqqitsoq. Suli suliassaqarpugut, suliassartaa nuanniitsoq aatsaat ingerlatileruttorparput. Tassa pissutsinik ileqquliutiinnakkanik allanngortitsiniarsarineq aammalu sulisut tunniussinnaasaat saasa pitsaanerulernissaat suliffigissaanerit allallu suli annertuumik ingerlanneqartussaassapput ukiuni aggersuni. Taamaattumik uuma massakkut qaqitatta aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami isumaqatigiilluta isumaqatigiiffigisatta ingerlateqqinnissaa massakkut kommunalbestyrelsimut ingerlateqqipparput. Eqqartorsimagaluarparput ilumut kommunalbestyrelsimi ingerlatissanerlugu imaluunniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq taannaammat tamani qulliunerusoq ataatsimiititaliani tassani naammannersoq, kisianni isumaqatigiippugut ajunngilaq innuttaasut aamma tusaasariaqarpaat qanoq iliuuseqarnerput aamma sipaarniutit ataqatigiimmata tamarmik makku. Sipaarniarluta aalajangersimavugut aammalu aningaasanik attartorniarluta aalajangersimavugut, kisiannili suli pisariaqarpoq kommunitsinni suliffeqarferujorujorujussuugatta aammalu ukiorpassuarni kulturi ingerlanneqarnikuusoq immikkoortortanik assigiinngiiaani effektiviseerernissaa tassa pitsanngorsaatissanik suliaqarnissaq suli pisariaqartorujorujussuuvoq. Aningaasaqarnermut pisortarput inuusuttunnguaq pikkorissorsuaq oqartarpoq. Kommuni aamma taama aningaasaatit tikitsiginngilaq, kukkusuminut atoripput. Taanna uannik uitsitserujorujussuarpoq. Taamaattumik takusinnaavara aamma assigiinngitsutigut aningaasat isertartut aammalu uku bloktilskuddit tigusartakkagut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit inuttussuserput aallaavigalugu tigusartagarivarput. Kommunit allat aamma taamatut pineqarput. Taamaattorli uagut allaffissornermut annertoorujorujussuarmik atuivugut, aningaasarsianut annertoorujorujorujussuarmik atuivugut sullitatta amerlassusaa aallaavigalugu. Taamaattumik iluarsaasassaqarpugut tassaniittugut annertuumik. Imaanngilaq eqqorneqartussaassasut meeqqerivinni sulisut amerlassuseqarnissaat, utoqqaat illuanni sulisut amerlassuseqarnissaat, ilinniartitsisut amerlassuseqarnissaat, ilaalu ilanngullugit. Tamakku inatsisini aallaavillit taakkua soorunalimi taakku qanoq oqassuunga. Taakku pineqanngillat. Kisianni allatigut pitsanngorsaatissanik suliaqarnissarput tassa pisariaqarpoq. Taannalu ingerlanneqaleruttorpoq. Suliaq imaannaanngeqaaq aamma piffik soorunalimi uannut issiavinnik issiasutut piffik nuanniiteqaaq. Taanna oqaatigilluaannassavara. Kisianni pisariaqarpoq. Pisariaqarmat suliarissavarput. Aamma uanga nuannaarutigissamik annerpaartarivaat suliaq imaannaanngitsorujorujorujussuit, qimarratiginnittoqarnani ataatsimoorluta suliarigatsigit. Taanna uanni qujaniarneq killitsinnangajapporluunniit, ullut imaannaanngitsut atuiffitsinni oqaatsit imaannaanngitsut aninneqartaraluartut inuugattami tamatta aamma assigiinngitsunik isumaqarsinnaalluta. Kisianni aalajangiiffissamik killikkaangatta tamatta paaseqatigiilluta aalajangiisaratta taanna uanga ilissinnut tamassinnut qujassutigerusuppara. Taamaattumik tassa uani innersuussutigivarput massakkut. Assigiinngitsutigut sukaterinerit suli ingerlanneqarallassasoq. Taakku taamaasiunngikkutta, taamatut ingerlaqqinngikkutta, ernumanartumik pissuugut, tassa aamma aningaasalerigatta oqaatigineqarpoq aamma aningaasaqarnermut pisortatsinnik. Mianersunngikkutta, effektiviserinngikkutta, qanittuarakasimi inississuugut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit nakkutigineqarnissatsinnut. Taannalu tamatta kissaatiginngilarput, kissaatigisarput tassaavoq kommunalbestyrelsip tullia nammineerluni aalajangersuussasoq ukiuni tulliuttuni qanoq ingerlanissaminik. Imaanngitsoq Naalakkersuisoqarfimminngaanniit aqunneqarlutik. Taamaattumik tassa una taamatut isikkoqartillugu innersuussutigivarput sukaterineq suli ingerlagallassasoq. Taamaammat partiit oqaaseqartuineq ingerlaqqissuugut, siulliulluni oqaaseqassooq Peter Lund, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamanna taperserparput. Una siuliani aallartimmat taanna aamma ilaatigut paatsooneqaqattaarnikuunera erseqqissaatigilaassavara soorlu qanoruna. Pisiniarsinnaaneq unitsivilluni unitsinneqanngilaq, aamma atorfinitsitsisinnaanera unitsivilluni unitsinneqanngilaq. Soorlu pappilissanik amigaateqaruit, printererpat, scannererpat, arlaat ulluinnarni ingerlaneq ingerlaannarsinnaanissannut ima soorunami pisiniarteqqaannarsinnaavoq. Kisianni soorlu nuannarinnarlugu nerrivittaarsertariaqanngilaq. Immaqa taamatukkanik oqaraat. Aamma atorfinitsitsinermut tunngasuni aamma taanna paatsoorneqarnikuunera Qassiarsummi eqqivinerlulaarnikuuvoq. Silamik sulisumik qaammatialuit sulisoqanngilagut immaqa. Atorfinitsitsisinnaajunnaarsimanermut paatsoortoqarsimammat. Tassani pisariaqartut sulisoqartinneqaanissapput. Aamma pisariaqartut pisiarineqartassapput. Kisianni una taanna kulturi allanngortinniarneqalaarnera taanna pineqarnerisoq. Qujanaq. Qujanaq, tullinnguulluni Nanortalimminngaanniit soorlu nappaava. Pisiniarfissaajunnaarnermut atorlussiuunnaarnermullu toqunnaarsitsinissamut pillugu imaluunniit atuutsitsinissamut tunngatillugu uagut aamma Siumumi eqqarsarsimavarput una tusaatissatut aqussilerneqarsimammat. Siornatigut imaluunniit kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnerat tamaasa aningaasaqarnermut eqqarsaatigalugu sukannersumik ilinniartuaannartartut atuutsiinnarneqarnissaatik. Kommune Kujalleq aningaasaqarnera amaruna ajuusuussanngippat. Taanna suli taanna attapparput. Aappaattut massakkut Socialstyrelsimi isumaqatigiinnittaqarfimmi tusaasiarlugu tigusinikuunera ammaanneqaraluarpoq ilaatigut qallunaat taasarpaat kompetence. Aningaasat aalajangersimasut sorpilittami assigiinngitsunik inissisimasut aallaavigalugit aningaasaliisarnerat ammaanneqarpoq. Taanna qujanarpoq. Kisianni ila immikkoortortaqarfinni allani atuutinneqanngitsoq paasikannerpaaq tamakkiisumik tassa taanna uagut qujamasuutigissavarput inunnut isumaqatigiinnittaqarfimmi taamatut pisisinnaaneq, pisiniarsinnaatitaanermi ammaanneqarneq. Taava atsarfinnitseqqussiunnaarnermut tunngatillugu aallaqqaataaniilli uanga isumaqartarsimavunga, immaqalu naamik siumut isumaqartarpoq. Taanna orniginarneqanngitsoq. Aqqugaasussat nalunngilarput qanoq amerlatigisinnaanersoq, sukannernikuuarput qanoq atorfiit qassit pineqarnerat eqqarsaatigigaanni ilaqutariiqqissuarni aamma sunniutissaat eqqarsaatiginikuugatsigit. Taamaattorli teknikkimi avatangiisinut ingerlatsivimmi pisussaaffik taanna aamma eqqartornikuusimavarput. Tassanilu aalajangiissamut aamma tassa oqariartuutiginikuuara taamatut ajoraluartumik inissisimammat soraarfittiortorneq neqanin atorfinitsitsinnaarneq inngikkaluarlugu massakkut nunaqarfiinerusunik eqqarsaatigalugit tiimit akinnera atorneqartartut affaannut inissinneqarnissaat aalajangiussimaneq massakkut atuutinneqarpoq. Taamanikkut atuutinneqarmat ukiuvoq, suliassat ukiut nassiunnilarput ilaanni atornarsinnaasartigillu taavalu tiimit akinneri 4 tiimiinnarneqarnerani angummanniarnerit ingerlanneqartarput. Kisianni isummat allat aamma imaappoq, 8 tiimini akunnermusioqartaraanni ullormut suliassat ilaatigut suliareerlugit naammassereerlugit sinneri tiimi uninngaannarfigillutik nalilerneqarnikuummata. Immaqa nunaqarfinni ataasiakkaani taanna atuusimassooq, sulisoqarnata amerlassutit aallaavigalugit. Taava teknikkimi ataatsimiititaliani isummaqqippugut ataatsimiinnissamut tullissaanut taanna nalilersorpissillugu. Massakkut upernariartilerpoq aasartissaavoq. Suliallu ulluinnarni tamakkununnga suliaqartartut suliaqartarnerit allanngortissaapput. Pissanganalaasooq upernaaq aasamulluunniit kommunalbestyrelsip nutaat una suliassaq tigeqqippassuk qanoq isummertoqarumaarnera. Ja, taamatut aningaasanik sukannersumik Kommune Kujallermi suli uanga atuutillugu isumartassaniippoq. Oqarpunga ilisimatitsissutit tassani qorsaqqanerani uani eqqarsaraluarpugut immaqa isummissagutta partiitut paarsilaarsinnaasuugut immaqa ataatsimiinneq una isummersulaarsinnaammat immaqa tassani uagut aamma isumarpiavipput. Nalilerfigisinnaasut. Taama annikitsumik uanga oqaaseqarlunga annissilaarlugu naamik nalunngilara kommunip aningaasaqarnera akileraarutitigut allallu afgiftinik taasannguatsiarpaa, taava bloktilskudini pisarnerput, pisartagaqarnerput annerpaartaani Inuit isumaginnittaqarfimmik aningaasivik tuttarnerit aamma annertoorujussuuvoq, 300 million tikippoq, 650 million, 60 million tungaanut aningaasat atortagassatsinnik. Aamma aningaasarsianik tunngasortaat aamma soorlu piarneq taakkua aamma imartuungaatsiarput. Tassa isumaqatigivaat borgmesterip oqaasia, aningaasaqarnermut pisortap oqaatigisimasaa aningaasaateqaraluarpugut aningaasanut allanut ateqattaarigut arlaannik aaqqiissaqarpat. Aamma isikkoqalersinnaanera taanna tigulluarnera. Uanga isummat anisilaarpakka, aamma eqqartorilaarnikuugatsigit. Neriuppunga una arlaatigut alliffipput. Imartingaatsiarami isummernissarput taanna kissaatiginaraluarpoq eqqartoreeratsigit pausilaarsinnaanerlugu 5 minutsit uanngillugu. Qujanaq. Ja, tassa imaat Kimmip oqaasii paasivakka kisianni eqqarsaallalaarpunga teknikkeqarnermut ataatsimiititaliaq sinnerlugu oqaaseqarnersut imaluunniit illit nammineq oqaatigisimasat oqaatiginerit. Una ilisimatitsissutaavoq oqaatigereerpara. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuersissutigineqareernikuuvoq. Aamma oqarpunga ilisimatitsissutigeqqissanerlugu imaluunniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamiiginnassanersoq eqqarsaatigisimallugu kisianni isumaqarama kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik aamma innuttaasut paasisariaqarmassuk siulii allat tamaasa ammasumik aamma oqaatigisaratsigit taamatut sukangasumik ingerlatsinerput ingerlateqqiinnassagippput. Taamaammat una aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami qaqinneqarnikuuvoq, sukangasumik ingerlatsinerput unitsissaneripput imaluunniit ingerlatiinnassanneripput. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ingerlatiinnarneqarnissaa taanna kissaatigivaa. Taamaattumik aalajangiiffigisassanngortillugu ingerlatinngilarput. Soorunalimi partiit eqqartuerusuppata, eqqartuinissaannut periarfissinnaavakka 5 minutsimik kisianni una ilisimatitsissut allanngornavianngilaq. Allattut immikkut eqqarsaateqaraanni, soorunalimi qinigaaffik naalivimmat ajornakusoorpoq kisianni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ataatsimeeqqissutissaq qaammatip tulliani, ilaasortaatitat atorluarneqarsinnaapput tassaniittugut allatut isumaqaraanni. Taamaammat una oqallifferujussuartut takorluunngilara, aamma oqallisigineqartut massakkut uani atorniarnermut tunngasut, sipaarniarnermut tunngasut, tamaasa eqqartuiffigereernikuuarput isumaga malillugu naammattumik, aamma siunnerfipput, siunnerfilereernikuuvoq immitsinnut qanittut alloriarnissatsinnik tamattaalluta. Taamaammat una ilisimatitsissutit isigivara. Kisianni piumasaqartoqarpat 5 minut unikkallarsinnaavugut, kisianni taanna pitinnagu Demokraatit oqaaseqarnissaat periarfisseqqaassavarput. Imaluunniit ilissi aamma unilaarnissamut kissaateqarpisi? Okay. Ajunngilaq, kissaateqartoqarpoq unilaartoqarnissaanik. Taava Anders Olsen aamma oqaasissaqarpoq, takanna. Naamik, tassa ajunngilaq, taava unereeriarutta oqaasissakka anisiinnaarumaarpakka. Ja, ja. Tassa una ila erseqqissaqqilaassavara. Atorfinitsitsisarnermut unitsitsineq imaanngilaq suna tamarmi unissasut. Aamma niuerniarunnaaqqusineq imaanngilaq niuerniartoqanngilluinnassasoq. Niuerniartariaaserput una kulturerput allanngortittariaqaripput. Ila siornatigut aallartippugut, pingasunngornerit tamaasa kommunimi sulisut tamarmik periarfissaqartinneqartut ullaakkersereernissaminnut. Isima taanna ajunngilluinnaqqissaarpoq, kusanartorujorujussuuvoq. Kisianni taanna ukiumut aamma aningaasarpassuarnik naleqarpoq. Niuerniariaatsit assigiinngitsorujussuupput, piffiit ilaat niuerniartarsimapput sapaatip akunneranut ullaakkersiitigisinnaasartut qulakkeerlugit. Taanna isumaanngilaq. Isimaasimagaluarpoq Iffiaq Qaqortoq Qallersuutimininnguillu ullaakerseernermi tassani pisiarineqartassasi. Kisianni ilaatigut sapaatip akunnerani naammatsinni niuerniartarsimasut paasineqarpoq. Soorunalimi taanna akuerineqanngilaq. Aamma assersuutigalugu Brugsenit Pisiffikkullu saninnguatsinniimmata niuernialaaqattaarnerit amigaatinik ataasiakkaarlugit kupongerparujussuarnik allaffissornikkut annertuukulukuluumik suliassaqartitsinermik kinguneqartitsisut sulisunut pilersinneqartarput. Susassaqarfivut annertuupput, utoqqaat illut assersuutigiinnaraanni immikkut niuerniartarpata assigiinngitsunik niuerfinnut soorunalimi atuinerussuugut. Kisianni isumaqatigiilluta ataatsimoorlutik niuerniartartuuppata utoqqarnut atugassat assigiinngitsut ataatsikkut pisiaralugit aamma sipaarfissat tassani nassaarineqarsinnaapput. Atorfinitsitsisarnermut tunngatillugu nunaqarfiit 20 ataallugu inillit ullormut aqqusinilerisullu marlunnik, tassa 16 tiimillit. Ila nalunngilarput aqqusinilerisut suliassaat sunaanersut. Ilumut taanna taamaatissaassava. Kalaaliminerniarfiit ullormut ulapiffiginngitsut marlunnik sulisullit. Ilumut taamaatissaava? Naamik. Ila suliassap angissusaa aallaavigalugu inittalersuissuugut. Opgavep tassa suliassap immikkoortortaqarfitsinni suliassap aallaavia imaluunniit angissusaa annertussusaa aallaavigalugu inittalersuissuugut. Ullumikkut taanna suli iluatsillugu tikinngilarput. Taamaammat aningaasaatitta taakku iluini inuussutissarsiutitigut allatigullu ineriartortitsinerni sanaartornerni aningaasaliissutigut qaffassagutsigit allatut ajornaqaaq allaffissornikkut nalimmassaaneq pinngitsoorsinnaanngilarput. Taamatut oqaritta isumaqanngilaq oqareernittut aamma taama oqaatigeqattaareernikuugatta inatsisinik maligassallit taakkua attorsinnaanngilagut kisianni attorsinnaanngikkaluarlugit kisianni eqqarsaatigilluaqqissaartariaqarparput piffiit ilaanni ilumut tiimilinnut atissavarput imaluunniit qaammammusiaqassappat. Tiimilinnut ukiorpassuarni nalunngilarput pisortaqarfiit suliffiini tiimilinnut atuineq annertoorujorujorujussuarmik aningaasanik atuiffigisarpoq. Taamaammat annertuukuluunnik suliassaqarpugut, aaqqissuussassaqarpugut suli. Taamaattumik una tassa ilisimatitsissutitut ingerlatikkipput aalajangiiffissaanngilaq. Taamatut oqaleriarlunga pausilaasuugut, 5 minutsit naamassava? Ilaa. 10 minutsit. Tanneq arfineq-sisamat, tanneq arfineq-sisamat aallarteqqissuugut. Yes, unillatsiareerluta aallarteqqissuugut. Taava unillatsiarnermut kissaateqarnikut oqaloqatigiittariarnikuusimassammata soorlu siulliuniarnerpoq. Siulliuniarteqarsimagunga immaqa oqaaseqartoqarniarsimanngilaq. Anders Olsen nappaaqaaq taaka, takanna Anders. Qujanaq, tassa immikkoortut ukua imaluunniit ataatsimiinnerput aallarteqqammersoq taakku apeqqutiginiakkakka immaqa apuutilaarsinnaavara tassami apeqqutigisinnaavakka uani atorfinitsitseqqusiunnaarnerlu, niuerniaqqusiunnaarnerlu taakku qulequttat eqqarsaatigigaanni, piffissami sivisungaatsiartumi tassa taakku maannakkumut atuupput aamma soorunami atuukkallarnissaannik uani innersuussuteqartoqarnera tusaasinnaavarput. Kisianni isummernissatsinnut arlaatigut uagut tunngavissamik pitsaasumik peqarnissaq soorunami pingaartipparput. Arlaatigut takutissaateqarpugut taamatut aaqqissuussinerup maannakkut qaammaterpaalunni ingerlasimasup qanoq pitsaaquteqarnikkut takutissaateqarnersoq assut paaserusukkaluaripput una taamatut ingerlagallarnissamut assersuutigalugu tapersiissuteqassagutta siumut tungaaninngaanniit. Ila soorunami atorfinitsitseqqusiunnaarneq, niuerniaqqusiunnaarneq, uani soorunami nassuiaatigivaa borgmesterip univinngillat pisariallit ingerlapput. Kisianni soorunami takorlooruminarpoq aningaasarpassuarnik aamma tassiinnaq sipaaruteqarsimanissaq. Kisianni aamma qallunaatut taanna oqaaseq effektianik arlaatigut takutissamik peqarpugut imaluunniit takutissaqartoqanngikkaluarluni arlaatigut immaqa aningaasaqarnermut immaqa pisortaq nassuiaateqalaarsinnaavoq, qanoq ullumikkumut kinguneqarsimanera, taamatut aaqqissuussimanitta. Taanna immikkut apeqqutigilaariarlugu saniatigut, soorunami ulluinnaat, ukiorpassuarni sungiusimasagut atoqqilernissaanik tamatta kissaateqarunarpugut aamma kisianni soorunami oqimaalutaanut eqqarsaatigissavarput aamma borgmesterip erseqqissareerpaa, akueriaatimik kultureqarsimanit allanngortinnissaanik soorunami siunertaqarluni pitsaasut tungaanut sulineq taanna aamma soorunami Siumuminngaanniit taperserparput. Kisianni taamatut ingerlaannavinnissaq sipaarniarneq, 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 sullitassaq aamma eqqornerlunneqannginnissaa soorunami pingaaruteqarmat, ulluinnaat tikinneqaqqinnissaanik soorunami aamma Siumuminngaanniit qilanaarpugut aamma taanna isumaqarpunga, kommunalbestyrelsinngortussap nutaap ilanngullugu aamma soorunami taanna suliarisussaa imaasagaa. Kisianni taanna immikkut ilassutigilaarpara kisianni taava apeqqutikka aatsaannguaq qanoq sunniuteqarsimasinnaanerinut, qaammatini taakkunani taamatut ingerlasimanitsinni arlaatigut peqarnersoq tusalaarusukkaluaripput. Qujanaq apeqqut ersarippaasinarlunilu. Tassa sunniuteqalersimasuugaluarpat malinnaatilimmik. Allatut alloriarsimassagaluarpugut. Kisianni sunniuteqanngilaq suli. Aatsaat sunniukkiartulernissaa neriuppugut massakkut piffissami aggersumi takusinnaaneqaleriartorumaartoq. Tassa nassuiaagama oqaatigisara ileqqutoqqat allanngortinniarneri ajornartorujorujorujussuupput. Suli niuerniartarnermut Brugsenikkunni allanullu kuponngit amerlavallaarujussuarput, taamaalillutik ila fakturagebyriinnaalluni tamakku eqqarsaatigalugit suli ilikkagassaqaqaagut, suli sukatigassaqaqaagut. Taamaattumik una qinigaaffik naajartortoq. Massakkut ullaaq nuannaangaarluta oqaatigivarput, qaammatit arfineq-pingasut aningaasaqarnermut inissiiniarsimanerput kiisami ullumikkeqqissaaq, aammaluunniit ila ulloq eqqorluaqaarput naggammik ataatsimiinnerput. Taanna piaarinaatsoornerinnaavoq. Kisianni inuit paasititsiniaanerput, imaluunniit sulisunik paasititsiniaanerput suli pitsanngorsagassaavoq. Taamaammat killiffittut allanngortikkuminaanera suli ingerlagallartariaqarpoq sukannersumik ingerlatsineq. Ulluinnaat ulluinnanngoqqikkumaarneri qanoq isikkoqarumaarneri tassa kommunalbestyrelsissap nutaap taassuma aalajangiiffigissavaa. Uagut massakkut uani killiffitsinni allanngortitassavut allanngortereerpagut. Aalajangiisinnaassuserput uagut immaqa oqarluaannarluta allanngorsinnaanngilaq. Neriuinnarpungalu uani pilersaarutit tamattaallu uagut uani atuuffitsinni akuerisagut sunniutissai aappaagukkunni malinniikkiartulernissaat iluamik ersarissumik takutissaqalerumaartut. Aamma kommunalbestyrelsinngortussap nutaassap aalajangiiffigiumaarpaa nammineerluni uku attartikkatsinni 75 millioninik tassani ilaatigut Kujallermi illuutinik akiliinikuunerput ilaavoq. Oqallinnermut aallartitsinianngikkaluarlunga tamakkuupput nalilersoqqitassaat kommunalbestyrelsinngortussap nutaat ilumut attartukkut taakku iluaniissappat imaluunniit kreditforeningimik attartorluta taakku matullugit allatut takunerusumik aningaasanik attartornermik inernilimmik suliarineqassappat. Taamaattumik massakkut killiffipput tassa taannaavoq. Una ilisimatitsissutaavoq. Anders apeqqutinnut suli takussutissaatigut annikippallaarput allatut iliuuseqassalluta. Naluara naamannersoq Anders. Tassa ajunngilaq, aamma soorunami naggaserusuppara Siumuminngaanniit taamatut qulequtaq taanna eqqarsaatigalugu tusaatissatsigigatsigit. Qujanarlu. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Demokraatininngaanniit. Simon, takanna. Uanga apeqqutigilaarsinnaavara tassami uunga attuumassuteqarpasimmat sulisoqarnermut tunngasunut. Taava uanga pissangagalugu paaserusussinnaavara taava 2021-mi kommunalbestyrelsinngoratta taavalu maannakkut ukiut kingulliit pingassutami ingerlanerani sulisoqarnittuuneq aningaasartuutigut qanoq isikkoqarsimanersut. Aningaasaqarnermut pisertatta arlaatigut nassuiaatigilaarsinnaanera. Tassami sulisoqarnermut tunngasunut ikilisaanerit allallu uani akuersissutigilerpagut. Taava sulisoqarnermut aningaasartuutigisimasagut qasseerpiaasimasut ukua. Una akuersissutiginngilarput eqqaasitsissutigeqqilaassavarput tassami ilisimatitsissutaavoq. Sulisoqarnernut tunngasut massakkut regnskab 21, 22, 23-ni takusinnaasassinnik, 23 suli naammassilinngilarput, sapaatip akunnera tulliani suliarissavarput. 21-ni, 22-ni takusinnaavarput tamatta personaleomkostninger qaffakkiartorput. Arne itinerulaartumik naluara oqaasertalersinnaanera. Itinerusumik oqaasilertariaqanngilaq kisianni takusinnaavarput ukiumi ukiumut qaffassimasoq. Taavalu taanna million kroninik qassinik naleqarnersoq imaattorsinnaavarput. Misissornissaanut eqqartorneqarnikuuvoq. Kisianni itinerusumik misissorneqassappat kikkut ingerlatsiviit sorlerni qaffassimanersoq. Taama suli misissorneqarnikuunngilaq. Kisianni tassa imaappoq aningaasartuutigut qaffannikuupput sulisoqarnermut. Qujanaq. Ja, tassa immaqa taanna misissuerujussuanngikkaluarluta tamatta nalunngilarput aallartikkatta ilinniartitsisut 30 tungaanut, qassit 28-ugunarpoq amigaatigivarput kommunitsinni. Taava ukiut kingulleq kisitsisit eqqaamaniarpakka qulit ataallugit amigaatigineqalersut. Taama tassuunaannarluunniit ila aningaasarparujussuit qaffaataareerput. Aamma isumaginninnerup iluani annertuumik atorfinitsitsinerit aamma pinikuupput. Taamaammat tupinnarujussuanngilaq atorfinnut aningaasartuutigut qaffannikuummata. Kisianni tassa taanna piviusuuvoq, regnskabinik takuneqarsinnaavoq, kisianni pisariaqartinneqaruni qinigaaffiup tulliani tamakku qallorneqarsinnaapput, kisianni atorfinitsitsisarneq ataatsimiititaliat Akuerisaa aallaavigalugit atorfiit nutaat pinngortinneqartarput aamma ilaatigut pisariaqaraangat aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuerisarnikuuarput. Taamaakkami periusit aqqutissat atorlugit tamakku suliarineqartarnikuupput. Kisianni assersuutigalugu ilinniartitsisut normativeqareermata imaluunniit amerlassuseqartussaareermata tamakku imminut susassaqarfiit allattoqarfiit suliassaasa iluaniittarnikuupput. Aamma eqqaamassavarsi ukiut marluk matuma siornatigut atorfiit inuttalernut sapikkagut amerlangaangaarmata. Oqarnikuuvugut uku aningaasartaat tamaasa tigoriarlugit puljeliussuuvoq 5 million kroninik inuttassarsigaangatsigit tassanngaanniit puljeminngaanniit tigusisarniassagatta. Taamaattumik atorfinitsitsisarneq, atorfinni nutaanik pinngorartitsineq ilaat tamaasa ilanngullugit tassa qinigaaffimmik uani ingerlanikuupput aamma. Yes. Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq erssarissaaninnut. Qinigaaffimmi matumani ilaatigut qineqqusaarutigineqarnikuuvoq ataatsimiititaliap ikilinissaa taava allaffissornikkut aningaasattuutigineqartartut ikilinissaat. Uani ersersiinnarneqarpoq matumani aningaasaqarnermut atorfinitsitsisarnermullu tunngasut qaffakkiartorsimasut. Taava imaappoq killormut ingerlasoqarpoq. Taannalu aamma kommunalbestyrelsip tulliani qinersinissaa eqqartorneqaqattaariarmat taanna qaqilerusullugu. Erseqqissaatigisariaqartutut aamma uanga isigivara naalakkersuisoqarfimminngaanniit akisussaaffiit ilaasa aamma akisussaaffigineqalernikuupput ukiarmi. Taakkulu 22 procentiisa aningaasartuutigisartagaat kommunitsinni inissisimapput, atorfinillu tunngassuteqartut aamma ilaatigut atorfiit taakkua naalakkersuisoqarfiit ataaniipput. Taava maani uagut Demokraatininngaanniit arlaleriarluta malinnaatinneqarniarnarput oqariartuussitigisarparput inunnut isumaginnittoqarfiit ataani akisussaaffiagaanikuunit kingorna qanoq ittoq ingerlasoqarnersoq, ingerlariaaseqarnersorlu. Taamaattorli aamma aningaasat qanoq annertutigisut taakkunani aamma atorneqartarnersut. Ataqatigiissumik malinnaatitserusukkatta aamma akisussaaffiit taakku siunissami tigeqqinnissaat kommunitut naatsorsuutigigatsigit malinnaatinneqartarnissaq kissaatigalugu. Taava killiffimmi tunngatillugu uku ilisimaarigaluarpara ilisimatitsissutaaginnartut, taamaattorli ilisimatinnoqqaassutigisartagaagaluarput qinikkatut ingerlaarsornitsinni apeqqutigisartakkagut akineqarneq ajortut maannakkut kommunalbestyrelse ileqquusumik maannakkut ataatsimiinnitsinni taakku ersersinneqanngillat. Taava borgmester Ilumoorp oqariartorami akisussaaffiit taakkua akisussaaffiagaannissaq orniginanngitsorujussuuvoq. Aamma aningaasaqarniarnitsinni ilungersunartumik attartortariaqarnikuuvugut, taamaattoq oqarfigineqarnikuugaluarpugut sipaarniarfigineqartussaasanngitsut ingerlatsiviit ilaasa. Kisianni juullilersoq meeqqeriveqarfinni ilisimavarput, Narsami assersuutigiinnarlugu sipaarniartariaqalernikuusimapput timersortarfinni attartuinatik. Taava aamma meeqqat qiortaanissaannut tunngatillugu atuarfeqarfinni aamma allaat apeqquteqaateqarnikuulluni, ila atuarfiit meeqqeriviillu eqqartorneqarput tassani. Taava qanoq ittoq sunniuteqarsimanersut apeqquteqaatigineqariarmat ilaatigut aamma uagut inuiaqatigiit tassami ilaqutariit arlallit maannakkut immaqa ilungersunartumik inissisimapput, taakkununnga kingunerluuteqalerami atorfitsik annaasariaqarpaat. Kommunimi suliunnaartitaallutik. Aamma oqariartuussutigineqarpoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit eqqumaffigineqanngitsoorsimasut ilaatigut paatsoorneqarsimasut tunngavigalugu Qassiarsummi atorfiit ilaat inuttalerneqarsimanngitsut. Aali taamaatissaanngikkaluartoq oqaaseqartup oqaaseqarneratulli. Inissisimaneq taamatut inissisimatillugu. Taava aningaasaqarneq paasilluarsinnaavarput Demokraatininngaanniit akisussaassulimmik ingerlatsissagutta sipaarniartariaqarpugut. Aamma siunissami aningaasatigut inissisimanerata ersarissumik sunniuteqarnissaata tungaanut aningaasatigut sulisukannersumik aqutsinissaq oqariartuutigineqaqattaartarpoq. Ilaatigut killiffik aningaasaqarnermut pisortat taavalu aamma borgmesterip suliniutaa suli ilisimannginneranut tunngatillugu paasinarami sipaarniartariaqassasugut kommunitut. Kisianni akisussaaffiit assigiinngisitaartut tamarmik ingerlaarnissaannut taarsigassarsinikuuvugut, neriorsuuteqarpugut aamma sipaartissaasalluta. Taamaammat qinikkatut minnerpaamik aamma malinnaatinneqartarnissarput ilisimatitsineq aap oqariartuutigineqarpoq. Kisianni apeqquteqaatigineqarpartiinit allaninngaanniit aamma oqariartuutigineqartut paasilluarsinnaavagut uagut aamma qinikkatut soqutigigatsigit taakku ilisimatitsissutaagaluartut ilisimassallugit qinikkatut. Qujanaq. Ja, tassa apeqquteqaatigineqartut sapinngisamik akiniartarpagut aamma allaffissornikkut. Akineqartarsimanngikkissi taanna sunarpiaanersoq ilisarinngilara. Kisianni atorfiit amerliartorneri, atorfiillu forvaltningillu ikilisinneqarneri, ila eqqarsaatigalugu forvaltning ikilisimanngikkaluaritsigit aningaasaqarnerput suli allarujussuartut isikkoqarsimassagaluarpoq. Taanna oqaatigerusuppara. Taava aamma eqqaaneqarmat imaattoq. Isumaginninnerup ilaa Naalakkersuisoqarfimminngaanniit tiguneqartoq nammineq taakku budgetteqarput. Aamma tamassi paasereernikuuarsi 180 million sinnilaarlugit budgetteqarput. Taakku nammineq aquttussaavaat. Aamma oqaloqatigineqartarput, oqaloqatiginninneq kissaatigisatta uagut soorunalimi annersarivaat budgettertik qaangissanngikkaat. Qaangerpassuk uaguugami akiliisussaq. Nerisinneqartartut ilisimavarput, nerisinneqartarsimapput taakku sulisui, kisianni tassa nerisitsineq taanna nammineq Socialstyrelsikkunninngaanniit akilerneqartarsimasoq aamma paasitinneqarnikuuvoq. Narsami meeqqeriviup taanna eqqaaneqaqqippoq. Taanna Angutitsiap nammineerluni nassuiaateqarfigilaassavaa. Qiortaanermut tunngasut, tassa assersuutissaqqippoq, qiortaanermut tunngasut ilaa. Ukiut kaajallallugu naluneq ajorpara qaqugu juullertissaq, qaqugu inuiattut ullorsiussalluta, qaqugu assigiinngitsutigut ataatsimualaarnerit aningaasartorfigisussaasut. Tassa tamakkuupput susassaqarfinni assigiinngitsuni pilersaarusiorlugit aningaasalersorneqarnissaat aaqqinneqartariaqartissaq, tassami pilersaarusiorfigineqartartissaq. Ullumikkut ullorminngaanniit ullormut kommunimi piffiit ilaanni ingerlatsineq. Tassa taanna akisinaarujussuartagarput kommunitut. Tassa tamakkuupput aaqqissortariaqakkavut, aaqqissorniarsaralugit massakkut ilungersuutigisagut tamattaalluta. Massakkut qinersivik naalluinnarpoq. Uagut aalajangersinnaasagut tassunga killeqarput. Oqaatigereerikkattut una ilisimatitsineruvoq aamma apeqqutissaqaraanni aningaasaqarnermut tunngasunut assigisaanillu. Imaluunniit paasisaqarusukkaanni kommunalbestyrelsimi ilaasortatut ajornaquteqanngilaq paasissutissiinik, takuakkit. Paasissutissanik paasiniaasarnissaq aamma aktindsigteqartortoqarsinnaavoq sulianik ataasiakkaanut tunngasut. Taanna maleruagassatsinnik ersarissumik aamma allaqqavoq. Taamaammat tassa ilisimatitsissut una Inuit Ataqatigiinni tiguneqareerpoq. Tusaatissatigineqareerpoq aamma Siumuminngaanniit, taamaammat apeqqutigissavara Demokraatit qanoq isummernersut. Taanna Angutitsiaq nappaasoq siulliutilaariarlugu taava aamma Margrethe nappaavoq. Tassa uanga nappaagaluartigu ajunngilaq, Angutitsiaq taanna meeqqeriveqarnermut tunngasut ingerlalaaginnassavarput sussaaginnarpunga. Aap. Angutitsiaq. Aap. Ja, tassa una meeqqerivaqarnermut tunngatillugu Margrethe eqqaasaani. Ima oqaatigilaarusuppara ersarissaatigalugu. Ima inisseqarnikuusorineqaraluarami tassa meeqqeriviit pisortaagallartip aalajangigarigaa kisiannilu tamanna sulisut aalajangigarigaa ataatsimoorlutik pisortaninngaanniit ilisimatinneqarpunga. Una timersortarnermut tunngatillugu unitsinneqarnera taanna ingerlaannarpoq. Tamakkua ingerlaannarpoq, unitsinneqarnata ingerlaannarpoq. Taama ersarissaatigilaarpara naatsumik. Ja, qujanaq, nappaaneq piilaarniaruk. Margrethe, takanna. Qujanaq. Inerisaanermi siulittaasoq, Angutitsiaq qujanaq ersarissaanini. Uanga ataatsimiititaliani ilaasortaasut aatsaat maannakkut tamakku ilisimatitsissutigineqartussaasimagaluartut ataatsimiititaliatut maannakkut aatsaat kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni qaqilerneqarput. Qujanarlu maannakkut ersarissaaninnut taava aamma paatsooqatigiittarnermut tunngatillugu, una aamma assersuutissaqqissivoq, Narsami aamma taamatut paatsootoqarsimavoq, nunaqarfinni paatsootoqarsimavoq, aqutseriaatsimut tunngatillugu ilisimatitsilluartarnissaq, kiffartuussinermut ingerlatsinermut pisariaqarluinnarpoq, kommunitut kajungernarsititsiniarluta tamatta kommunalbestyrelsimi issiasuut qularutissaanngitsumik suliniuteqarpugut. Taava oqaloqatigiilluartarnissaq, ilisimatitsilluartarnissaq, qujanaq aamma borgmester, kingorna maannakkut ersarissaagavit, inissisimaneranut, maannakkut inunnut isumaginnittoqarfiit naalakkersuisoqarfiit ataani, inissisimanitsinnutt aamma taanna pingaaruteqarami ilisimassallugu qinikkatut, uanilu eqqaaneqarnikuunani. Kisianni apeqquteqaatit, saaffiginnissitaasut, ataatsimiinnermi apeqquteqaatiginikuusat, angussarnikuuvugut, ilaatigut aamma neriorsorneqarnikuuvugut utoqqarnut tunngatillugu paasiniaanikuugami ilumut sipaarniarfigineqarnersoq, allakkatigut aamma apeqqutiginikuupput, aamma oqaatsitigut apeqqutiginikuupput, neriorsorneqarnikuuvugut kingusinnerusukkut ilisimatitsissutigineqassasoq qanoq aalajangiisoqarsimanersoq. Ilisimaarisariaqarparput sumi sipaarniartoqarnersoq, nalunngilara killiffitsinni maannakkut suli suliniutit ingerlanneqartut, apeqquteqaatit oqaatigineqariarmata saaffiginnissutigineqarsinnaasut, saaffiginnittarnikuuvugut aamma apeqquteqartarnikuuvugut. Taanna ersarissaatigilaarussullugu, taamaattorli akineqarneq ajornerput uggorivara. Qujanaq. Qujanaq, ima nipeqaravit, apeqquteqaatisi akineqanngisaannartut tamarmik. Taanna erseqqissaatigisariaqarpara tusarnaartut eqqarsaatigalugit apeqquteqaatit akineqartarput. Kisianni taanna utoqqarnut tunngasoq uanga ilisarivinngilara. Ajuusaarpunga. Ataatsimiinnerni apeqquteqartoqaraangat piumasaqaatigisarpara allaganngorlugu apuunneqarnissaa. Amerlasuutigut ajoraluartumik allaganngorlugu apuunneqarneq ajorput. Taanna oqaatigilaassavara. Kisianni apeqquteqaatigineqartut pisussaaffipput malillugu. Atorfilittat suliakkerneqartarput. Apeqquteqaatit ilaat sivisuumik ingerlasariaqartarput ilaannikkut ataatsimiititaliat susassaqartut tikillugit apeqquteqaatit suliarineqaqqaartariaqartarmata. Taamaattumik ilaatigut sivisusinnaasarput akissutimik pinissaq. Yes, taamaalilluta nappaasoqaqqippa, Angutitsiaq takanna. Angutitsiaq. Ja, tassa una Margrethe taasaa ilisarinngilara nassuiaasimannginninnut. Una oqaatigiaannassavat assersuutigalugu kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani marluusuni november 28-anilu taavalu januar qassiani pinerpoq eqqaamanngitsuulaarpara ataatsimiinnerni tassani nassuiaatigineqarpoq meeqqeriviit Narsami ersarissaatigalugit nassuiaatigivakka meeqqeriviit taakkua timersortarnerat tunngatillugu unitsinneqanngitsut. Taamaakkami taanna inissillualaarpara. Aap, qujanaq. Taamaalilluta una ilisimatitsissut naammassivarput. Margrethe nappaaqippa? Naamik. Godt, tamassinnut qujanaq. Taamaalilluta ingerlaqqissinnaanngorpugut. Tassalu immikkoortoq 12-annut. Tassalu ilisimatitsissutaavoq aamma taanna. Tassa nuannerluinnaqqissaartumik Qaqortormioqatersuatta ilaat pilersaaruteqarpoq puisit uuliaanik sanaartorluni iisartagaliorsinnaanermut taannalu tunngavigalugu qinnuteqarnikuuvoq samani killaalip aqqutaani, nunaminertamik suliffeqarfissaminik pilersitsinissaminut. Taannalu soorunalimi tamanna akuersissutigineqarnikuuvoq. Taava tassa massakkut pilersaarutini aallaavigalugit, kommunalbestyrelsimi brochure tassa, pilersaarutiminnik imalik nassiunnikuuaa taanna isiginnaarsimassavarsi tamassi. Tassa tusarnaartut aallaavigalugit oqaatigisinnaavara, massakkut tunisassiornini ingerlasaleruttormagit taannalu neriuppugut aamma siunissami maani nunatsinni ingerlatilerumaaraa maanilu Qaqortumi aallaaveqarluni suliffeqarfimmi aamma isaatitsiffissatsinnik aammalu inuit suliffissaanik nutaanik pilersitsinissaminut aqqutissiuutissallugu. Ilisimatitsissutaammat taanna oqaaseqarfigerusuttoqarnerluni siulliulluni nappaavoq Simon Simonsen takanna. Qujanaq borgmester. Demokraatininngaanniit aamma assut nuannaarpugut. Taama nunaqqatitsinni maani annertugisumik suliaqartoqareersimalluni killiffimminni maanikkut saqqummiiffigimmatugut. Uani ilaliissannik takuneqarsinnaasutut brochurit, pilerisaarutit, suliarineqarsimasut, kalaallisut qallunaatut tuluttut, kineserisut, tamarmik suliarineqareersimallutik saqqummiunneqartut nuannerpoq, aamma isumalluarnarpoq. Kiisami taamaalissaqqinerput tassa puisip orsuanik tunisassianik aamma maani tunisassiortunik peqalernissarput. Neriunaqaaq aamma inuussutissarsiortunik aallarnissaasunillu taamatut tapersersuisuulluni. Ilaannilu aamma arlalippassuarnik naapitsisarnikuulluni tamatigullu aamma ilaatigut iluatsinngitsoortartut. Kisianni una annertoorujussuartut isikkoqarpoq aamma pilersinneqaruni maani illoqarfitsinni malinnaatilimmik suliffittut aamma inissisimanissaa qularnanngimmat. Qujamasuutigeqaarput aamma uagut Demokraatininngaanniit taamatut suliniutillu iluatsikkiartornera takusinnaagatsigit. Neriuppugullu aamma ungasorujussuanngitsukkut taamatut sanaartornissaminnut aallartinnissaminnut aamma periarfissinneqarumaassaaq. Qujavugut. Qujanaq, tullinnguulluni nappaavoq Nanortalimminngaanniit. Siumut, Nanortalimmi oqaaseqarpallaarnata uanga aamma tusaatissitsivugut. Qujanaq, Kimmi. Taava aamma nappaavoq Moritz Carlsen. Ja, qujanaq aamma. Taanna ukiut arlaleriit anguniagaq ingerlanneqartoq piviusunngorluni ingerlasissanngormat. Tassami ukiut arlaleriit taanna sorsuutigineqartarpoq, aamma pisariaqarpoq. Misuusutigut allatut aamma tunisassiarineqarlutik namminersortut ingerlaniarnerani iluaqutaasissaammat. Taamaammat tusarluarnarpoq assut alloriarnerit taamatut amerlanerisariaqartut tapersersornarput. Nuannertusagaq taamatut alloriarteqarmat. Qujanaq. Qujanaq, tullinnguulluni nappaasoqanngilaq. Yes, taamaalilluta kissaatigiinnassavarput. Piaartumik taassuma suliap alloriaqqinnissaa tikilluaqqungaarparpullu tamatta. Qujanaq, immikkoortoq 13-ianni ingerlaqqissuugut tassalu ilisimatitsissutaavoq aamma taanna. Tassa Narsami illuutinik tuniniaanerup inernera. Narsami illuutit illorpaalussuit akiginiarneqarnikuupput aammalu taakkua akiginiarneqarnerini kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermi pappiliartaasa akuerineqarnissaat pinngitsoornikuuvoq taamaalilluni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqarnikuullutik. Taava kommunalbestyrelsimi tassa massakkut ilisimatitsissutitut ingerlanneqarput. Aamma tassunga atatillugu oqaatigisinnaavara tassa illuutitsinni akiginiaaneq ingerlavoq. Nanortalik tullinnguuppoq, Nanortalimmi illuutitsinnik akiginiagassanik piareersaaneq neriuppunga naammassilluinnaqqissaalissasoq. Killiffia pissangalluta qinigaaffiit tulliani malinnaaffigiumaarparput. Aamma maani Qaqortumi illuutit, Qaqortumi qujanartumik illuutigut pilerngunneqartuaannarput. Taamaammat atorneqarinnaaraangata inuit nammineerlutik saaffiginnittarput. Taamaammat aamma siorna saaffiginnissutaanikuusoq aallaavigalugu Ningiuusap meeqqerivikup akiginiarnera aamma taanna piareekannilerpoq. Nalilersorneqaqqaartartussaagamik aammalu ataatsimiititaliani akuersissutigineqaqqaartartussaallutik, tassa suliassat ingerlangaatsiaqqaartarput ajoraluartumik. Nammineq uagut pigisarisuugutsigit inuttut privatimik sukkasuukulummik tamakku ingerlassinnaagaluarparput, kisianni pisortat pigisaat tassa allatut ajornartumik aqqutissat atorlugit suliarineqaqqaartartussaapput. Yes. Siulliulluni oqaaseqassooq illuutinik akiginiaanermut immikkoortoq 13-imi Asmus Hansen. Qujanaq. Tassa tusaatissatut Inuit Ataqatigiinninngaanniit tiguarput. Taamaattorli oqaasertalaarsinnaavoq, tuniniareeraangat, tilbudeqareeraangat killilernissaa akiliinissamut. Taanna sivisuallaamik ingerlaarnera pisiarineqanngippat saqqummiuteqqiarnissaa anguniarlugu. Qujanaq. Ja, imaluunniit puigortup tullianut ingerlaqqittarnissaq taanna. Yes, tullinnguulluni nappaavoq Masana. Ja, takisuulivikkaluarluta aamma Siumuminngaanniit tusaatissatut ilisimatsitsisut aamma tiguarput. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Karin Maria. Maria? Uaguttaaq tusaatissatut tiguarput Demokraatininngaanniit. Qujanaq tamassinnut. Taamaasilluta immikkoortut 14-iat ingerlaqqissinnaanngorpugut, tassalu utoqqaat illuinnut nakkutilliinermut nalunaarusianut tunngavissat. Tassa taakku qujanartumik aamma massakkut piareerneqarput, taakkulu ataatsimiititaliani suliarineqareerlutik kommunalbestyrelsimi massakkut aalajangiiffigisassanngortinneqarput. Tassa ataatsimiititaliani marlunnik, isumaginninnermi ataatsimiititaliami, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuersissutigineqareernikuupput. Siulliulluni oqaaseqassooq Sofia Olsen. Naa, Ditte Isaksen utoqqatserpunga. Ilisimatitsissut taamatut aamma tusaatissatut. Ilisimatitsissutaanngilaq, aalajangiiffigisassaavoq. Akuerivarput. Ja, tullinnguutissooq taqqavani, kina? Siumuminngaanniit aamma tusaassavarput ilaasornartillugu. Qujanaq, Mannarsi. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Karen Maria Kyed Frederiksen, takanna. Uaguttaaq una akuerivarput. Qujanaq tamassinnut. Taamaalilluta aalajangiiffigisassavut ilisimatitsillutillu nalinginnaasut piareeratsigit, taava ataatsimiititaliap siulittaasui ilisimatitsissapput, tulleriiaarumaarput, taava aamma ilisimatitsissutigissavat aallartikkatta oqaatiginngitsoorakku. Nunalerinnermi siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Kim Ezekiassen aamma kissaateqarnikuuvoq ukiut kingulliit sisamat angalasarnermini naatsunnguamik oqaaseqalaassalluni. Una ataatsimiinneq naggataajummat akuerisimavara taanna. Siulliulluni saqqummiisoq isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua Ningiu, taava teknikkeqarnermi ataatsimiititaliap siulittaasua Moritz Carlsen, taava kingulliulluni inerisaanermi ataatsimiititaliap siulittaasua Angutitsiaq Isbosethsen saqqummiumaarpoq. Taava taakku pereerpata Kim Ezekiassen saqqummiumaarpoq. Ningiu, tassalu ulluinnarni Ningiu. Officialimi Sofia Olsen, takanna. Qujanarsuaq, uagut ataatsimiititaliatsinninngaanniit suleqataasarsimasut tamarmik qutsavigivarput, taakkunani ukiut sisamani una kommunalbestyrelsip naggataarnermi iluatsillugu tamarmik ataatsimiititaliami taava kommunalbestyrelsimi suleqatigisimasarsimasut. Minnerunngitsumillu isumaginnittoqarfiit iluat sulisut ukiuni Sisamani anguniakkatsinni ulapingaarlutik sulisarsimasut naammassisatsinnilu, naammassiussatsinnilu, suliarpassuasissunnut. Taava aamma ulluinnarni inuppassuasiit sullipparsi tassani aamma qutsavigivarsi aamma nersorparsi ilumut nukitigaarlusi naak amigaraluarlusi, tunniusimallusi suliarnissinni qujassaqarfigerusupparsi siullermik taakku oqaatigilaarusuppara. Tassa nilaqanngitsutut ima isumaginnittoqarfiit iluanni ilaa meeqqat inuusuttullu taakku innarluutillit selvstyremi suli taakku ataaniipput, suli tigummiarneqarput naluarput qaqugu. Tassa taanna aamma ilisimatitsitsigerusuppara. Taava tassa pissingersuutit aamma naammassinikuupput, taakku aamma alakkarneqarsinnaapput, Kommune Kujalliunittartagaanut isumaginnittoqarfiit iluanni. Taamatuttaaq aamma saqqummillattaarumaartussaassapput, pitsanngorsut assigiinngitsut, ingerlatsinermut oqilisaatit tamakku aamma sunniuteqartalerumaarput. Imatut annermut oqaaseqanngilanga saqqummiussinngilanga, ataatsimiittarnitta amerlanerit saqqummiuffigissaratsigu. Taama naatigut oqarlunga qujaqqippunga suleqatigisimasattunut sulisunullu. Taava aamma borgmesteri aamma qujaffigerusuppara kommunalbestyrelsimi ataatsimiittarnitsinni pikkorippallaaqqi. Qujanaq. Qujanaq. Apeqqutissaqarteqarnerluni ataatsimiititaliap siulittaasuanut taamaappasinngilaq. Tullinnguulluni saqqummiussooq Moritz Carlsen. Qujanaq. Uagut taava qinikkat suleqatigisimasuutikka Nikkimautanngiisimilu annertuumik suliaq ingerlattarsimavugut aammalu suliap qitia qitiutillugu, anguniakkagut, suliassallu suliarisarsimaneranut qujassaqarfigingaarpakka, taamaalilluta suliaq oqinnerusutut aammalu atuisussanut pitsaanerpaamik sunniuteqarluni, ingerlaqqinnissaanut aalajangiisarsimanini assigiinngitsunut. Aammalu atorfillit teknikkimi autanngiisimilu sulisorpassuit sulisimasullu qamannga pisumik qujassuteqarfigerusullugit, suliaq annertooq kivittarpaat aammalu aalajangiinissatsinnut toqqammavissatsinnik qaqilerisarneri aamma, taamaalilluta suut aalajangigassat, ilisimanissaat pingaaruteqartarmat. Aammalu innuttaasut saaffiginnittarsimasorparujussuit, qujassuteqarfigerusuppakka, toqqaannaq sianerfigineqarsinnaalluta periarfissiinikuunerput atorluartarmassi. Neriuppungalu siunissamut aamma taamatut ingerlaneq, ingerlaqqikkumaartoq. Taamaakkaluartoq qinikkatut, tassami, siulittaasup saqqummiussat ikittunnguupput, ilai suliat politikkimut tunngasut imaluunniit atorfilittanut tunngasut avammut saqqummiunnissaannut, suliat ingerlammata. Maannakkut killiffimmi taasinnaasakka tassa isaani illoqarfiit maannakkut ungasinngitsumi illoqarfiit eqqagassaataat tamakkersimalerpaat, aammalu nunaqarfiit angallavigalugit ilaatigut soorunami nukillaanganarteqqalaartaraluartoq, taamaattoq, qanittumi, Qassiarsuk minillugu isikuunerat pillugu, isaanimi aallertarneq ingerlanneqarsimavoq. Neriuppungalu kingullertigut qassimi avannamut aqqusaarsimassagaat taamaalilluni eqqagassatigut, ingerlatsineq, piffissami maani naammassisimalerneqarpoq. Aamma eqqaasinnaavara, piniarnermut siunnersortit teknik ataaniilernikuusoq maannalu nannuttassat agguaqammisut maannakkut, ingerlanneqarnikuummata taavalu maannakkut maannamut suli nannuttoqarnani pissanganarpoq qanoq. Taakku pisassat amerlanikuuneri eqqarsaatigalugit qanoq pisarineqarumaartusi inissisimajumaarnissaat. Assigiinngitsut suliat ingerlattarsimavugut, malunnarpoq aamma qujanartumik Facebookikkut, innuttaasut allallu saaffiginnittarmata, illoqarfinni nunaqarfimmi pissutsit eqqarsaatigalugit aaqqittariassat qanoq iliuuseqarfigineqartarneranut tunngasut, aamma taakku pissarsiiffigisaratsigit qujarujussuarpunga. Neriuppungalu aamma, eqqortussat pillugu aammalu sullilluarnissaq eqqarsaatigalugu taamatut ingerlaqqikkumaartut. Qujavunngalu taamatut saqqummiisinnaagama. Apeqqutissaqartoqaraangat takanna. Nappaaseqanngilaq. Qujavugullu Moritz Carlsenimut aamma taamatut. Taava kingulliulluni saqqummiussavoq Angutitsiaq Isbosethsen, takanna. Qujanaq. Tassa angisumasarparujussuaqarpugut ataatsimiititaliani assigiinngitsuni. Tamakkulu ataasiakkaarlugit taaginngikkaluarlugit annermik qujaniarnermut oqalaaginnassuugut. Pinersartut ataatsimiititsinerni peqataasarsimasut isummersoqataasartut ataatsimiititaliani suleqatigisimasagut, kommunalbestyrelsimi suleqatigisimasagut, tamarmik qamannga qutsavigingaarpakka. Taava aamma pinngitsoorumanngilanga atorfilittat ulapigaangaarlusi sulisartusi tamassi qutsavigerujussuarpassi uku suliassat angitsernerini tapersersoqatigiilluta ingerlasarsimanerput qujaffigerujussuarpassi. Taava aamma borgmesterit nukittullutik aqqusaagassarisimasagut ukua imaannaanngingaartut, assoruunangaartut ingerlavigisimaneranut taavalu pitsaasumik peqatigiilluta ingerlanissattunnut suleqatigisimanitsinni qujanarujussuaq. Qanortoq qinigaaffiup tulliani siuttutut ingerlaqqikkina. Qujanaqaaq. Qujanaq. Oqaasissinni qujanaq aamma atorfilittanut qujanissinnut qujanaq. Uanga aamma taanna ilissinnut aamma qujaffigerusuppassi tamassi ataatsimiititaliat tamassi ataatsimiinnerparparparpassuit immikkut ataatsimiittariaqarnerparparpassuit, ilaanni ilungersunarsinnaasaqisut ingerlaffiginikuuassi. Aamma angusasi ajoriinagassaanngeqaat. Isumaqatigiissimavugut ullumikkut ataatsimiinneq kingulliummat aammalu qineqqusaarneq sukaaterivinnikuummat isumaqatigiissimavugut torersumik ingerlatsinissaq eqqarsaatigalugu angusanik politikkikkut kikkut sulianik eqqartuissanata ullumikkut. Taamaammat qujaffigivassi aamma ilissi sulilluarsimanissinni tamassi. Qujanarujussuaq. Taamaalilluta Kim Ezekiassen saqqummiulaarusunnerminut aamma kissaateqarsimanera neranut periarfississavara. Kimmi takanna. Ja, qujanaq, qujanaq taamatut periarfissinneqarnera, ingerlaarsinnaagakku. Tassa nunalerinermi akillissillugu qinigaaffimmik 2021, 2024. Ingerlaarnaq itisuularsuanngikkaluarlugu, itisuularsuanngikkaluarlugu. Aallartinnerani kommunalbestyrelsimi ilaasortat, ataavartumik ilaasortaasa pingasut, taavalu SPS sinnerlugit qinigaasut marluk nikinnerani marluk, aamma ilaasortanngoramik massakkut ilaasortaasut. Ukiuni sisamani ingerlasimanerani pisussaaffiit aallaavigalugit nunaqarfinnut angalasimanerit ingerlanneq, nunaqarfinnuunngitsoq utoqqatserpunga, savaateqarfinnut angalasimanerit ingerlanneqarput. Savaateqarfinni 38-usuni under 38, 29 tikinneqarput. Ulluni immikkoortortuutaani nalunaarsimasuni angalanikkut tamakku tikinneqarput. Taava ilaatigut aamma uumasut nakorsaat ingerlaqqittarnermik aamma ilaasortanik siunnersortimik ilagalugu savaateqarfiit kujasinnerusut suliaqarfigineqarnikuupput. Uani savaateqarfiit amerlanerpaartai avannaaninngaanneersut, avannaannaarnerusut savaateqarfiit taavalu Qeqertaasaniittut tikinneqarnikuupput kujasinnerusortai silami pissuteqartumik allamik pissuteqartumik ajuusaarnaraluartumik tikinneqanngitsoornikuupput. Nunalerinermi nakkutilliisut nalunaarutaa 2022, 23, 24. Nunalerinermut qullersaqarfimmut taquupagut. Tassanilu uagut sulinerput qinigaaffinni naammassilermat kingullermaarutaasumik ataatsimiinnikuuvugut tullissaanullu kommunalbestyrelsimi ilasartummartussat pissaapakka aammalu nunalerinermi siunnersorti siullernissaanut qujassutissaqarfigeqaarput taamatut aamma SPS-imi ilaasortat, kommunalbestyrelsimi ilaasortat imaluunniit nunalerinermi siunnersorteqartumiitut siunnersortit marluk suleqatigiilluarsimanagami. Taava kusulaarlugit ilisimatsitsissutillu. Qujanaq. Qujanaq Kimmi ilisimatitsissutinnut. Yes, taamaalilluta ingerlaqqissinnaanngorpugut. Una ammalaariarlugu. Ilisimatitsissutinnut tamanut qujariarluta massakkut borgmesterip ilisimatitsissutaanut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Tassa siusinnerusukkut Naalakkersuisut Naviair pillugu oqariartuutiginikuuaat Kommune Kujallermi inissisimanissaanut ilungersuuteqarlutik. Tassa qallunaat naalakkersuisui allatut isumaqarsimagaluartut siusinnerusukkut. Qujanartumik naalakkersuisuusimasup Hans Peter Poulsenip ilungersuutigivaa Kommune Kujallermiinissaa. Massakkullu naluneqanngitsutut qinersineq suaarutigineqarmat suliaq tassa kivippoq aasiit, uanga kaammattuutigerusuppara qineqqusaartunut aamma issiasussatut tulliinut ilungersuutiginninnerup taassuma kommuniminngaanniit ilungersuutigineqarnissaa, tassa suliffiit amerlalaartut pineqarput taamaattoq tassani. Aammalu ataavartuusussat ukiorpassuarni. Aatsitassarsiorneq unikkaluarpat, aalisarneq ajalusooraluarpat suliffiit ataavartut iluatinnaqimmata. Taanna neriuppunga ingerlaavarumaartoq. Taava kommunimi ataqatigiissaarisoqatigiit januaarimi ataatsimiinnerani Naalakkersuisunut peqateqarluta PTO misissuinerminik inerniliussaa kommunit kattussuunneqaqqissagaluarpata imaluunniit avissaartinneqaqqissagaluarpata aningaasartuutissatut tagginneqartut ilaatigut misissorneqarsimapput. Tassanilu nalunaarusiaq taanna naalakkersuisoqarfiup quppernerani aaneqarsinnaavoq, kisianni kommunalbestyrelsimi tamassi siammartinnikuuara linkinngorlugu. Tassani takussutissat ersarissut takussutissaapput. Taanna taassuma suliap ingerlaqqinnissaa tassa naalakkersuinikkut suliarineqartussaavoq. Neriuppungalu torersumik kusanartumik suliarineqarumaartoq, inngittussat kikkuugaluarnerput aalajangiiffigimagaat. Kisianni tassa qularutissaanngilaq aningaasarparparpassuit million arlariinnik hundredinnik nalillit atorneqartussaajumaarput. Taava taassuma saniatigut aamma tassani angalanitsinni angallanneq pillugu aamma isumasioqatigiissitsisoqarpoq. Tassa naluneqanngitsutut angallannermi isumaqatigiissutit maani Kujataani Qaqortoq mittarfeqalerpat allatut isikkoqalertussaapput. Tassa narsarsualiaasuineq taanna unitsissaammat taamaammat isumaqatigiissut allanngortinneqarnissaanut suliaqartoqarluni aallartittoqassooq. Tassani uagut Kujataaninngaanniit kissaatigisimavarput piumasaralugulu nunaqavissut nammineq uagut maani angallassissutinik ajukkunnanngivissunik aamma peqalereermata. Imaatigut silaannakkullu taakku pinngitsoornatik peqataatinneqarnissaat. Aamma taanna tusaaneqarpoq. Neriuppungalu aamma suliarineqalerpata nangitsisussamik naluarput kikkuunersut. Eqqumaffigilluarneqaqqissaarumaartoq tamanna. Angallassinermi taama annertutigisumi piunnaartissami, qavani Nanortalimminngaanneersoq aamma Qaqortuminngaanneersoq, aammalu kangerluup iluaninngaanneersoq, angallassissunik pitsassuarnik tamarmik peqarput. Taamaammat unalu aqqusineq Narsaminngaanneersoq imaluunniit Narsap tungaanut mittarfimminngaanniit piareerpat Narsamut ikaarnissaq 20 minutsiinnarnik sivisussuseqalertussaavoq. Taamaammat isumaqatigiissutit nammineq maanngaanniit aningaasanik kaaviiaartitsisussat neriuppunga suliarineqarumaartut. Taassuma saniatigut ulluni ungasinngitsukkut Kalaallit Nunaanni sulisitsisut saaffiginnissutaat allaganngorlugu aamma akivara, aamma taanna ilissinnut ingerlatinnikuuara. Sulisitsisut Kommune Kujallermi, tassa kommuni tamaasa saaffigisimagaat paasisinnaavara, Kommune Kujallermi sanaartukkat ingerlassuuneri aammalu siunissami pilersaarutissuuneri pillugit apeqquteqaataat taanna akinikuuara. Tamassi takunikuuarsi. Taassuma saniatigut tallimanngormat saaffiginnipput aalisartortagut tassa nipisanniarneq maani Kommune Kujallermi siorna sikorsuaqarujussuarnera patsisigalugu pisassat 152 tonsiisit tamakkerneqanngitsoorput patsiseqartumik soorunalimi. Taamaammallu ukioq manna pisassiissutit 15,8 tonsinik annikinnerusut tunniunneqarput maani Kommune Kujallermut. 15 tonsit taakkua aningaasarparujorujussuupput ullumikkut kiilumut akigititat 100.000 arlaqarput. Taakkulu tassami uagut Kujataani allaassutigivarput avannaani naleqqiulluta qaleralinniarnermi annikitsunnguamik ingerlataqarpugut, ilaatigut qalerallit akii allarujussuupput maani Kujataani. Aamma minnerunngitsumik saarulliit akii allarujorujussuupput maani Kujataani. Taamaattumik aalisartortatta ukiumut aningaasarsiffigiluartagaat tassaavoq nipisaat suaa. Taamaattumik ilanngaaffigineqarnera taanna isumalerujorujussuuvoq kommunitsinnut aalisartortatsinnut. Taamaattorli tassa ernummatigivara una pisoq aalajangiiffigineqareernikuusoq nalunnginnatsigit aammalu Naalakkersuisut sulisinnaajunnaartitaasarmata qinersineq suaarutigineqaraangat ernummatigivara akissutissaq sunaassanersoq. Tassa tigivarput akissutaat imannak nipeqarpoq, qinersineq suaarutigineqarnikuummat Naalakkersuisut aalajangiisinnaassuseqanngillat kisianni partiit siuttuinut tamanut ingerlatinneqarpoq una allakkiaq. Allakkiaq taanna nassiutinnginnerani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat tamaasa attaviginikuuakka, pissarsiarisinnaasakka. Taamaalilluni tunuliaqutaqarlunga tamaninngaanniit nassiunnikuuara. Taava pissanganarpoq, ilungersuutigisariaqagarput unaarpasippoq, qinigaasussat tulliisa, aappaagi agguaasinissaq sioqqullugu, 152 tonsit taakkua uterteqqinneqarnissaat ilungersuutigisariaqaratsigit. Annilaangatigisinnaagakku ukioq manna kingusinaareertugut. Kisianni qisuariarfigineqarpoq. Ukioq appat pillugit qisuariaaterput sukkasoorujussuarmik akineqarpoq aamma appanniarneq sivitsilaarneqarpoq taamaalilluni. Aamma qujanartumik nannut, Inatsisartuni ilaasortaatatta Kujataaninngaanneersut aamma sulilluarnerisigut, nannut uagullu aamma tapersiinerput aallaavigalugu aamma nannut tassa amerliallanneqarput. Nuannaritissaavoq aamma taanna. Yes, tassa qinigaaffimmi uani ilisimatitsissutissakka kingulliit taakkuupput. Aamma ilisimatitsissutissarpassuusarnikuupput, paasissutissarpassuusarnikuupput, aamma, ja, ilai oqallisigineqartarput, ilai tusaasissutigineqartarnikuupput, tassa taamaattussaavoq aamma. Aamma. Ja, oqallisigineqartussat oqallisigineqangaatsiartarnikuupput. Apeqqutissaqanngikkissi taamaalilluta ilisimatitsissutissakka tassunga killippakka. Taava taamaaleriarluta tamalaanut ingerlaqqissinnaasuugut, eqqaasitsissutigilaassavara oqaluuserisassaqaratta ataatsimut matoqqasumut una ataatsimiinneq naammassippat. Partiit tamassi periarfissikkusuppassi tamalaani apeqqutissaqanngikkissi, naggataamik aamma ataatsimiikkatta qujassiteqarusukkussi tamassi periarfissikkusuppassi. Siulliullutik Nappaap Nanortalimminngaanniit. Takuss. Meeqqat Atuarfiannut tunngatillugu apeqqutissaqalaarniartigu neriuppunga ingerlatsivinnut pisartoq. Periusimassassut imaluunniit arlaat akisinnaavarput imaattoq. Ilisimakkani oqaluunniarneqarnikuuvoq kommunalbestyrelsimi ilaasortatut. Atuarfiusoq 2024, 2025 naanissaata tungaanut meeqqat atuartut massakkut siammarsimasumik atuartaqartitaani, inaqartitaanera eqqarsaatigalugu aasammut killilaarneqarsimagunarpoq suliat misissugassat aallaavigalugit. Taanna qanoq ingerlanersoq paaserusulaariaana imaannaanngaqisumik Nanortalimmi atuartut ilinniartitsisuullu angajoqqaasut innuttaasut nalaataq eqqarsaatiginarnermut aamma arlaatigut sunniuteqarnera ilaat malinnarseriartarami, malinnarsisariaqarami. Nanortallip Atuarfianut tunngatillugu suliaq sumut killinnersoq paaserusulaariga taanna tigummiakkut. Qujanaq Kimmi, taanna Josefip akissavaa. Tassa suliaq ingerlatsivitsinninngaanniit tiguatsigu, misissorparput sapaatip-akunneri marluk matuma siorna. Tassanilu paasisavut tunngavigalugit suliakkivugut namminersortunut, taannalu marsip ingerlanerani paasinarsissooq qaqugu piareersinnaassanersoq aammalu silaannaap qanoq issusia misissorneqarnissaa taassuma kingorna pisinnaassammat. Silataa aasaanerani aatsaat ingerlanniarparput, qaqugu atuleqqissinnaanera taanna ulloq ataarusunngikkallarparput, uniorlugu taasiooqinagatta, taamaammat kingusinnerusukkut ingerlatsivimmi suleqatigut meeqqat atuarfeqarnermi fagchefi taanna kalerrikkumaarparput. Qujanaq. Tassa ilungersunartorujussuarmik inissisimapput Nanortallip Atuarfia, soorlu aamma ukioq siorna atuarfissaq aallartilermat Qaqortoq aamma atuarfiani aamma taamatut nalaataqarput. Erloqinartorujussuupput suliat nutaat, taama nutaatigisut taamatut oqumut eqqugaasarneri. Kommunitsinnut akisoorujorujorujussuupput aningaasatigut minnerunngitsumik atuisut taamatut eqqorneqartarneri meeqqat akuersaaruminaatsorujorujussuuvoq. Annernaqaaq. Meeqqeriviit aamma taamaapput. Assukulooq ukiuni kingullerni tamakkua sanaartukkat nutaarsuit, nutaarsuartut taaneqarsinnaasut taamatut pineri akuersaaruminaatsorujorujussuuvoq. Yes, tamalaanut ingerlaqqissuugut oqaaseqartoqarusunnerluni. Simonsen, takanna. Unammineq minut. Qujalaarniarpunga. Tassa qinigaaffiit arfinillit ukiut 24-issaat tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortaallunga maannakkut naammassilerpara. 2001-imi qinigaaqqaarpunga. Ukiorpassuupput nalunaqimmat qinigaaqissinnaaneq, tassa qineqqusaaqikkaluarpungami, kisianni tassa nalunaqaaq qinigaarujoqqissanersugut. Kisianni ukiorpassuarni maani aamma illoqarfitsinni malinnaatilimmi sunniuteqaqataanikuunera nuannaarutigisarpara, angusarpassuaqarnikuullunga misigisimavunga. Aamma ukiuni kingullerni imaannaanngitsukulummi maani kommunalbestyrelsimi issiasimavugut, Ajornartorsiuterpassuit suliarisimavagut. Kisianni borgmesterip oqarneratut qujanartumik kommunalbestyrelsit ataatsimoorluta anigorniagassat imaannaanngitsut anigortarpagut. Soorunami partiit ataasiakkaani assigiinngitsunik isumaqartarput aamma illuatungiliuttut allallu. Illuatungiliuttutut nipigisassaminnik nipeqarlutik ilaanni oqaaseqartarlutik. Kisianni tassa pingaarnerpaarpara oqaatigerusutaara unaavoq. Uanga aamma qujamasukkama. Innuttaasut maani illoqarfitsinni kommunitsinnilu tamani nunaqarfinni savaateqarfinni tamani ajunnginnerpaamik sullinniarlugit iliortarnitsinni ataatsimoorfeqaraangatta ataatsimoorluartaratta. Ingammik ajornartorsiornerpaarpaaffigisartakkatsinni. Ataatsimiititaliap siulittaasui siulittaasorisimasai aamma. Naak ilaatigut aamma uparuartortaraluarlugit kisianni sulisimanerani aamma qujaffigissavakka. Imaannaanngitsumik ataatsimiititaliap siulittaasui aamma suliassaqartarput akisussaaffimmillu aamma annertuumik tigummiaqartarlutik. Qujanarsuaq ukiuni taakkunani tamatsinnut aamma sulilluarsimagassi. Soorunalumi aamma atorfilittat ilaatigut mamarnerpaarpaaginnarnik oqaatsinik tusagaqarneq ajoraluarlutik aamma aalajaallutik. Innuttaasugut tamarmik pitsaanerpaamik ulluinnarni inuunissaannik anguniagaqarlutik. Sulisarsimanerat aamma soorunami qujassutissaavoq annertooq. Ukiuni kingullerni imaannaanngitsorsioqigatta atorfilittagut aamma imaannaanngitsukkuluunniit suliakkinneqartartut nalunngilarput aammalu ullumi eqqartukkatta ilaanni tamatta takussutissaavoq. Kisianni tassa qinikkat suliniaraanni nalunngilarput tamatta qanorluunniit pitsaatigisumik aalajangeraluaraangatta illuatungeqartuartartussaapput tamakku. Aamma taamaattuarpoq uani aamma qinigaaffimmi. Aamma atorfilittat imaannaanngitsukkuluunniit suliassaqartuartartussaasut nalunngilarput. Kisianni ineriartorpoq upperaara kommuninnguarput ineriartortoq suli ingerlaqqikkumaartoq. Qujanartumik innuttat inuussutissarsiortullu pikkorissorpassuit imminnullu upperisut suli saqqummeqartuarput aamma neriuppunga. Taakkua illoqarfitsinni maani ineriartornermi suli tunngavilersooqataallutik ingerlatseqataasasut annertuumik. Tamaavisa qujanaqaaq ukiumi qaangiuttuni suleqatigiissimagatta nuannersumik aamma qinigaaqitsissat neriuppunga sulilluarumaartut. Pissanganassaaq aamma qinikkanik ilaaqqissagutta imaannaanngitsut suliassagut ingerlaqqissat qanoq sukkatigisumik ingerlasinnaajumaassasoq. Borgmester qujanaqaaq aamma illit ukiuni qaangiuttuni. Issiavik issiaffiginikuugakkit nalunngilara kiserliornartarpoq ilaanni. Aalajangigassat imaannaanngitsut aalajangigassanngoraangata oqaloqatissaaleqinaalaartarluni. Borgmesteriusagaanni ajornartorsiut suliassat annerpaarpaatarisaraat nalunngilarput. Nuannersortai taakku imaaliallaannaq eqqartugaanngaarneq ajorput. Kisianni ajornartorsiutit borgmesterimik akisussaasutut sulisumut tuttartut annerpaartaat ilisimavakka aamma nalunngilara imaannaanngitsukuluumik ulluni ilaanni atugaqarsinnaasarpoq borgmesteri. Aamma qularinngilara illit qinigaaffimmi uani taamatut aqqusaagaqartarsimassasutit. Ajunngilaq, iluarsisassat iluarsisarput. Taama oqartarpunga, aamma oqarfigisarpakkit. Ajornartorsiorutuleraangatta. Iluarsisassat iluarsisarput aamma ajornartorsiut qaangiuttarput. Aamma upperivara kommunitta ilorraap tungaanut aallaqqinnissaa takkukkumaartoq piffissami ungasorujussuanngitsumi. Atorfilittagut pikkoreqaat, upperivakka. Atorfilittagut nutaat aamma. Qinigaaqatinnguakkalu uku illuatungiliuttoqatikka aamma arnat marluk uteriikkajaat ilaanni aamma uanga isumaqatigivallaarneq ajoraluarlugit ilagisartakkakka. Uanga suleriaaseq allaalaartarami kisianni tassa akuerisarassinga ukiuni taakkunani. Aamma akuerinikuugassinga ilagissallugu qujanarsuaq. Ajunngeqaagut aamma neriuppunga inuusuttorsuugassi. Suleqqinnissassinnik periarfissinneqarlugassi aamma ilissi. Qujanaqaaq tamassi, allaffimmiunnguagut aamma qassisuillutik sulisut uagutsinnut suulliissillutik. Tamassi qujanaqaaq. Pisortaaneq illillu tamaavissinnut qujaquloorlunga ukiuni qaangiuttuni tamanna qujavunga. Pissanganassaarlu periarfissinneqarujoqqissanersugut ingerlaqqinnissat. Nanortalimmiit Narsarmiullu aamma ilissi tamassi qujanannguit. Asovarsi, ajunnginnerpaamik kissaapassi. Qujanaq. Qujanaq, qujanarujussuaq oqaatinnut, nuanneq. Qujanarlu pisariaqartitsiffinni tasiortaramma. Tullinnguulluni nappaavoq Nanortalimminngaanniit. Mannarsi. Mannarsi. Qujanaq, qujanaq, tunngaviuk. Niiminngaanniit ataatsimeeqataasarnermut taavalu aamma qinngaaffiit kingulliit marluk tassani issianinnut soorunami assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarnitsinni naapartiit arlariikkaluarluta isumaqatigiilluinnarluta. Anguniakkat angusarnerini aammalu ataatsimeeqatigiittarnitsinni qujavunga. Tassa aalajangiarama qinigassanngorteqqinniarnanga aamma nammineq kiffaanngissuseqarlunga inuttut utoqqalernera aallaavigalugu inoorusulluta aapparalu eqqissillunga. Neriuppunga tassa siunissami qinigaasussat partiit arlariikkaluarpataluunniit ataatsimeeqatigiilluinnarlutik, Kommune Kujalleq ingerlanissaanut aammalu ajunngitsumik anguniagassanut angusaqartarnissaanut kissaateqarfiginnarpassi. Soorunami maqaasilassuunga, ulloqartassuunga maqaasinermik. Kisianni tassa ajortinanga taamaalilluta takusassuugut. Siumutullu oqarsinnaavunga, Siumuaqqatullu oqarsinnaavunga. Tamassi qujaffigalusi nasaarfigaassi asamaarpassigu. Qujanaq. Qujanaqaaq Mannarsi, ajunnginnerpaamik tamanna kissaappassi nuliallu. Takusassuugut. Tullinnguulluni nappaavoq Narsaminngaanniit. Imaluunniit Nanortalimminngaanniit suli peqarpa? Ja, Nanortalimminngaanniit una Mannarsip ingerlaannagiinnarlugu aamma Siumut sinnerlugu Siumuminngaanniit qujanarujussuaq. Atorfilittat sulisut tamarmik qujaffigerusuppakka taavalu uku partiit aamma suleqatigisimagatta kommunalbestyrelsimi ilaasortaannaq sivikikkaluartoq, kisianni taamaattoq angusat imaannaassanngillat, una qinigaaffik eqqarsaatigissaanut kingulleq assoralisimaarnerpassuit atortarsimavasi. Taava aamma ilanngunninngaanniit ilungersunarnerpaatut taasinnaasakka tassa taakkua aningaasaqarnermut tunngasut. Taamaattoq kisianni ajornartorsiorfitsinni ataatsimoorluta partiit tamatta anguniakkatsinnik angusaqartarnerput qujaffigerusuppara. Taamaalillunga aamma ukua qinigaassuseq tulliit kusanarnerusumik Ivalimi Kommunerput nalissagaat kusanarnerusumik aningaasaqarneq inissimanera eqqarsaatigalugu. Taamaasilluta aamma Kommune Kujalleq innuttaasut toqqissimanerusumik ingerlariaqqinnissaa taanna piviusunngortissinnaassammassuk. Taamaakkaluartoq tassa savaatillit nunaqarfimmiit illoqarfimmiullu Kommune Kujallermiit tamaasa. Tamarmik qujassuteqarfigaagut aamma oqariartuutaa imaannaanngitsut atortaratsigit. Taava Siumuminngaanniit tamanut ilissilu politikerit qinigassanngorteqqinngitsut aammalu qinigassanngortut tamassi ajunnginnerpaamik kissaassi qujanarujussuaq. Qujanaq, qujanarujussuaq ilissilu. Taava Narsaminngaanniit. Ja, uanga pisortaaneq aamma ooriititsineq nakkutilliisorporlu immikkut aamma taakkuutaannginnakkit ullut imaat qujanaq, siulittaasup saqqummiussimapput. Qujanarujorujussuaq. Killiffitsinni imaannaanngitsumik killinnittunnut ilissi aamma pisoqataarsorujorujorujussuuvusi. Ingammik aamma Arne uanga nuannarivara ilumoortumik imaat. Rosa aappaluttuunaavik saqqummiineq qernertortalertarneq taanna assut aamma nuannertarpoq ila. Imaallaat aamma uanga ingerlavissatsinni ima eqqarisavut aamma allat sulitillugu kusanaannaavisut tikkuarterinnaarlugit. Assukuluuq taanna iluarpoq. Taakkunuku aamma qujaffiginngitsoorput taavalu aamma imaat nunaqarfimmi aqutsisut nunaqarfiit aamma taakku aamma qujaffigerusullugit. Sinnerlugu qujaffigereerakku taamaasooq qineqqusaarluarisi taavalu aamma sulisissaq qinigaaffiit tulliat sulilluarisi. Qujanaq. Qujanaq, ilumut. Tullinnguulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq, qujanaq periarfissamut. Borgmesterip oqarneratut ukiut qinigaaffik sisoortuusimavoq, ukiut sisamat sukkasoorujussuupput. Qinigaammat borgmesteritut Saqqarsuup qaavanukarlunga Messengerikkut attaveqarfiginikuuara tappavanngaanniit takusinnaagatsigit piffiit tamaviisa. Isiginnaartippara kaajallallugu borgmesteriiffissaa tassaasoq Qaqortoq. Taavalu kujavarterluta nunaqarfiit illoqarfiillu tamakkerlugit isigisinnaallugit, qujanartumik aamma piffimmi taamanikkut Narsap qaqqaa takuneqarsinnaammat aamma tassuuna takutillugu. Ilumoorpoq qinigaasugut tamavitta, Kommune Kujalleq orniginarsarnissaa anguniarlugu assoroortarsimaqaagut. Qujanarlu aamma kommunalbestyrelsip qinigaaffiit iluanni aamma periarfissinneqarsimagat ikaartarfitsigut ikaarnissatsigut suleqatigiissinnaalluta. Siumut aamma oqarneratullu kisianni aamma politikki ilaannikkut imaannaanngissinnaasarmat, qinigaaffiit aamma ilaanni aamma suleqatigiikkunnaarsimavugut isumaqatigiinnginnerput tunngavigalugu. Kisianni pingaaruteqarluinnarpoq inuiaqatigiit ingerlaarluarnissaannut tamavitta suleqatigiilluartarnissatsinnik aamma atorfilittanut qujarusuppunga immikkut ittumik ataatsimiittarnerit arlaqaqisut najuuffigisartagaat aamma ilaqutaasunut aamma taakkununnga sunniuteqartarmata. Taava eqqaanngitsorusunngilakka aamma qinigaaqatiginikuusimasagut maannakkut illoqarfik kommunitsinniikkunnaarnikut, aallarnikut, tamarmik qujaffigerusuppakka, tamatta Kommune Kujalliup orniginarsaqqinnissaa soqutigigatsigit atugarissaarnerpullu ingerlatiinnarusukkatsigit ilaatigut oqariartussitigineqartut aamma qinigaaffimmi uani angusarineqartartut ilaannikkut naammaginarnata kisianni soorlu ingerlaqqittariaqartarami qinigaaffiit tulliini. Taannalu tunngavigerpiarlugu uagut maannakkut qinigassanngorteqqippugut tamaani neriuutigalugulu aamma suleqatigiinneq ajunngitsoq ingerlateqqikkumaassagipput. Borgmester, qujanarujussuaq tamanut. Qujanaq tamassi oqaasissinnut, naggammik nappaasoqarpoq Nanortalimminngaanniit. Uanga qujanialaaruma bestyrelsimi ilaasortanit tamanut, atorfilittanit tamanut, taavalu illoqarfiusatsinnut, nunaqarfiusatsinnut, ineqarfinni tamanut. Uanga qinigaaffimmi sullitarisimagatsigu aamma ingerlaaqatigisimagamiuk minnerunngitsumik aamma nukittorsaasugut, ilaquttagut, taava aamma qulasitissaqarfigivarput, imaqarnerpaat uanga niuersinnaasarpakka naammagittanngoqarlutik ilaatigut politikerimik aappaqarlutik, piffissarujussuarmik kisimiittarnera imaannaasarsimassammat. Taama annikitsumik qujanialaarlunga ukiumi 2024 kommunalbestyrelsimi uanga ilaasortaanni qujassutissaqakulaarlunga qujaffigivassassuunissamilu imminnarpaat tamassi kissaallusi. Qujanaq, Kimmi. Naggatsoq qeqqissaatut nappaavoq Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Ja, uangalu ukiut sisamat suleqatigiinneq tamatta aamma illit borgmester Stine Egede, aamma qujanarujussuaq. Taamatut suleqatigiinnitsinnut aamma tamassi kommunalbestyrelsimi sulisut aamma qanoq taasarpaa? Atorfilittallu tamassi aamma qujaffigerusuppassi. Takisuumik oqaaseqanngikkaluarlunga tamarmik uanga aamma oqaaserusutakka, oqaatigereerami taamaalillunga aamma qujanarujussuaq. Qujanaq illinnullu. Aamma periarfissilaarusuppara pisortaaneq naatsunnguamik oqaaseqartilaassallugu aamma ingerlaqatiginikuummatigut naggataat massakkut nalinginnaasumik naggataamik ataatsimiikkatta periarfissilaarusuppara. Qujanaq periarfissiininnut. Uanga aamma tamassi ilaasortat kommunalbestyrelsimi tamassi quttavigerusuppassi suleqatigiissimanitsinnut. Paasisassarpassuupput ukiut taakku sisamat iluanni ingerlarsornikooqaagut aallaqqaammulli sunaaffa imaat tunngavipput ilaatigut ilisimaareqqissaarnagu. Taamaattumik ukiut kingulliit, ukiup siorna paasigatsigu pikkunaviissortumut iserpugut. Taamaattumik una piffissaq kingulleq ilissi peqatigalusi iluarisimaarnarpoq atorfilittaallusi isumaqatigiillusi aalajangiisarsimanissinnut, taamaattumik taanna tamassi quttavigerusuppassi tamanna pillugu suleqatigiissimanitsinnullu. Qinersilluarisilu, imaluunniit qineqqusaarluarisilu, taamatut ima. Qujanaq. Yes, qujanaq. Tassa uanga aamma ilissi tamaavissi ullumi oqareernittut qujaffigerusuppassi. Ukiut sisamat imaannaanngissimaqaat, tassa ukiut siulliit pingasut misigisimasimavunga oqitsunnguamik ingerlasimasugut, naak aningaasatigut regnskab matineqanngitsut ernumaqquneqarnata oqalunneq ingerlaffigisimasarput tassa isumaqarluta taamatut ingerlasugut, kisianni tassa sunaaffa pissutsit taamaasimanngillat, taamaakkaluartoq piffiit ilaanni mallit portusorujussuanngortarnerini kinngisimanngilagut, umiarsuaq ingerlaqatigiiffigisimavarput ilaanni kinngingajattaraluarluta aamma suleqatigiinnerit kipisaraluartut, taamaattoq aalajangiiffigisassat sanup killikkaangatta pisariaqarvissunut suliassaqaleraangatta ilaatigut suliassamik uteqattaartitsisinnaasaraluarluta, kinguartitsisariaqartaraluarluta naggaterpiaatigut aalajangiisarpugut tamatta peqataaffigisatsinnik. Taamaattumik tamassinnut qujanaq. Politikeritut sulineq piffissarujussuarmik atuiffigisarpoq, aamma angalanerit pisarput, aamma suliffimminngaanniit peqanngittariaqarneq aallaavigalugu ilaatigut aningaasatigut nalilerujussuusinnaasarpoq. Taamaattoq tunniusimallusi annertuumik suliaqarsimasusi tamassi qujanarujorujorujussuaq. Aalajangiiffigisassarparparparujussuit eqqarsaatigalugit immaqa assaat illuinnaani kisinneqarsinnaapput isumaqatigiinngiffigut. Immaqa marlussunnguupput tunuartinneqartut oqaluuserisassat. Sinneri tamaasa akuerseqatigiiffigisarpagut ataasiakkaannguani ataasiakkaat allatut isummaminnik qaqitsisarput. Taamaattoq amerlanerussuteqarfigisarpagut amerlanerparparparpaat tamaasa. Tassuunaatigut qujaffigerujussuarusuppassi. Aamma ataatsimiittarnerni kommunalbestyrelsimi ilaasortat tassa 15-iusarput, kisianni suppleantit tassa sinniisussat ilaanni piffissakitsuaraarakasiillutik aggersarneqariataartarassi, qujanarujussuaq tamassi periarfissaqartuaannarassi ikiuinnissassinnut. Ukioq kingulleq paasisarput aallaavigalugu suliaq annertoorujussuaq, nuanniittorujussuaq, tamatsinnut assukuluaq aalassatsitsiseq timikkut, tarnikkut, kommunitsinnut kikkunnut tamanut annertoorujussuarmik aalassatsitsisoq imaannaanngitsoq tassa aqqusaarparput. Akiitsut akilerneqanngitsoorsimasut paasitinneqaratta. Imaannaasimanngeqaaq sianeqattaarnissaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortanut. Kisianni tassa piffissap ingerlanerani naammagittarnartarsimaqaaq aamma suliaq sukkanerusumik ingerlaqqunaraluarluni, kisianni piffissaq atugassarititaasaq atorneqartariaqarmat, ullumikkut allaanngivippoq aasiit suna tamarmi inissitserneqarsimasut, ullumikkut ataatsimiinnitta naggataarnerani tassa ullaaq ilisimatinneqarpunga akiitsuvut angisuut tamarmik akilerneqartut. Qujavunga atorfilittanut tamassinnut, annertoorujussuit suliassat imaannaanngissinnaasaqisut kommunip suliffeqarfiini tamani suliarineqartarmata, illoqarfinni, nunaqarfinni sulisuut tamaasa qujaffigerusuppakka. Aamma massakkut aqqusaavarput imaannaanngikkaluaqisoq uanga Siumutullu upperivara. Aaqqissuusseqqinnerput suli ingerlaqqissooq taannalu aningaasaqarnikkut massakkut ersarissumik ilisimasagut ilisimaleratigit tullissatta oqinnerusumik alloriarnissaanut periarfissippavut. Taamaattumik upperilluinnaqqissaarpara uanga aamma ukiut tullii kommunitta alloriarnissaa pitsaasumut aallassasoq. Qanorluunniit isumaqatigiinngittartigigaluaraangatta aamma oqaatigereernikuuara siusinnerusukkut. Maanngaanniit anigaangatta imaluunniit mikrofoni qamikkaangata tassa ikinngutigiinnerput takkuteqqittuaannarpoq. Aamma neriuppunga taanna ingerlattuassagipput. Partiit assigiinngitsuugatta assigiinngitsunik isumaqartaratta aamma taanna inissaqartuassooq kisianni inuttut inuiaqatigiinni ineeqatigiikkatta ukiorpassuit ilisarisimanikuulluta ilaatigut, taanna ikinngutigiinnerput allanngornavianngilaq. Uanga nalissanngilarsi, uanga suliakka suliarivakka kisianni inuttut suli Stinaavunga. Ilaquttat aamma tamaasa qujaffigerusuppakka, ilaatigut sulititseriataartarpugut sivitsisinnaasartunik. Kisianni tassa taamaappoq qinikkat suliffeqarneq. Uanga aamma imminut ilaquttakka qamanngarujussuaq qujaffigerusuppakka tapersersuilluartarnerannik aammalu ikinngutikka, ikinngutigilluakkakka. Kisimiittuugama ilaatigut qimmera oqaloqatigalugu akinngitsoortarnera ilaanni amigalaartarami. Taamaammat ajaapiarisimasakka tamassi qujanarujorujussuaq iluunngarlunga qujaffigivassi. Ullumikkut oqarsinnaanngoratta, annertuumik akiitsuerulluta nuannaaqaanga, oqiliallaqqaqaanga, taanna oqaatigissavara tamassinnullu. Qujanarujorujussuaq atorfilittat uku ulluinnarni sanilikka. Tina, annertoorujussuarmik qujaffissarivakkit. Ullut ilaanni kiserliortaqaagut, ullut ilaanni assoruttaqaagut, kisianni pikkorikkassi aamma suliassasi aperisassaqartuartaratta avatitsinni, aamma kommunip avataani ikiortissaqartuartaratta, tamakku aamma tamaasa ilanngullugu qujaffigerusuppakka. Qinigaaqqittussat sulilluaqqikkisi, naluarpummi kikkut iseqqikkumaarnersit. Qinigaaqqittussaanngitsit qujanaq ingerlaqatigiissimanitsinni. Aamma neriuppunga kommunip ajunnginnerpaamik siunissaqarnissaa pillugu tullissagut sulilluarumaartut. Qujanarujussuaq tamassinnut. Ullumikkut ukioq manna ataatsimiinneq nalinginnaasoq taamaalilluni naammassisinnaanngorpoq. Innuttaasut tamassi qujanaq ajunngikkusilu. Ataatsimiinneq taamaalilluni naavoq.